Pensando unda pa lunch awe merdia? Na Seamart nos ta warda bo. Pensando unda pa desayuna awo mainta? Yega Seamart, nos ta warda bo. Pensando unda pa desayuna awo mainta? Yega Seamart, nos ta warda bo. Pensando unda pa desayuna awo mainta? Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez ta rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan bo bitinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Nobo nobo na Wendy's. P'un tempu limitá, tortilla lime crunch. Akompaña bo kino sal pa lunch. Ai, feeling crisp tur dje crunchy tortilla. Ku cilantro, lime i avocado. Tortilla lime crunch. Nobo nobo. Tortilla lime crunch. Chicken sandwich. Tortilla lime crunch. Of cheeseburger. Tortilla lime crunch. Ta na Wendy's. Tortilla lime crunch. Pa un tempu limitá. Wendy's, different inside and out. Sin testosterona 21 ku awe nos ta presentá, e testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona e kantidat di porsentahe ku e ta produsí asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train promé ku bo training kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Oi di sun is calling, un chill chill There is only one way, is the island way I see them picking up, they picking up, they picking up a cold chill beer Made in Aruba for the Caribbean They're calling, what you drinking? Chill, chill God, freshness calling everybody, yeah Oi di party calling, and it never calling I feel like the beach is calling, I chill for my body Oi, ping like a, ping like a, aye Chill, drink responsible. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta riba un djaweps caba. Djaweps dia tres di maart. Nos ta ya caba den e ambiente di Aruba su dia nacional cu ta bay cay ariba un djasabra diesocho di maart. No, nos ta riba tres, nos ta dia dos. Hesus se ruman. Dos di maart nos ta ruman. Dos di maart nos ta. Mi kalender ta kore delantá. Nos ta dos di maart djaranson. Djaweps, djaweps dos di maart. Djaweps dos di maart. I nan nos ta. Esei ta korekto. E ora ei mi kier a kuminsá mesora ku nos notisiero. Mi kier a kòrda bo ora ki riba nos restaurant promé ku tur kos. Kòrdando bo ariba Red Fish. Ya, einan piská un ta kaba. Bai Red Fish, bai buska bo piská. Dos ochenta, 66, 66 ta e number di telefon di Red Fish ku ta warda bo na e momentonan aki pa bo saboriá bo piská, bo kalkó krioyo, bo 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 kalkó den garlic, tur ta ei pa bo na Red Fish. Tambe no lubidá ariba Aroneis Food Express den Li Feng Supermarket pa djesun 95 bo kuminda ta ei. Saka bo dilanti nechi, un buffet. Ya, nechi, pa bo bai kuné i saborié. Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá i su sandwichnan sabroso. Drive-thru i restaurant di Wendy's ta habrí awor aki. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. 582 49 50 ta e number di telefon. Mas ku kuater dékada di eksperiencia sirbiendo e pueblo ku e mihó fried rice di mundu den kushina di Kowloon na Aruba. Bai buska di bo aya na Kowloon Restaurant, no lubida. Bai busk'é, bai busk'é. Nan tin tambe steak a la parrilla, nan tin e binti trinta, un mix di carni den un garlic sauce pica masha sabroso mes. Tambe dos sero tres, ta e mesun saus pica aki cu un cu pechi galiña cortá chikito, masha sabroso mes. Ke men Kowloon ta warda bo, 582 49 50, pasa bishita nan un ratu. Cuando cu djamars nan ta habri, cabra bon, djaranson pa djaluna nan ta habri. Djamars nan ta será. Djamars nan ta será. Ta e dia nan no ta traha, no dia liber. Awe nan ta habrí, yega trankil. Shownan, tambe mi kere akordá riba The Grand Fish ku ta keda na Coral Plaza. Nan tin nan menu tur dia, ya. Djamars tambe nan ta será. I awe nan tin pa bo e awe riba un djaweps dos di mart nan tin sòpi di dia. E sòpi di dia, e higra den siboyo, higra den siboyo, ta special, i teriyaki chicken, teriyaki chicken i higra den siboyo. Ke men esei ta aya na The Grand Fish, nan ta warda bo, bin kome trankil, pero tambe nos tin un menu di seafood ku ta warda ariba bo. Shownan Subway! Eat fresh, eat healthy. Subway sabroso, Subway ta baha bon, Subway tin salada, Subway tin wrap y Subway tin sop. Diferente pan horna den Subway mes. Fresco fresco, traha bo dilanti tur cos ta wordo poni bo dilanti. Abo ta pidi, nan ta pone. Asina ta bay. Esey ta na Subway, eat fresh, eat healthy, tur caminda rond di nos isla, bay saborea un Subway awor aki. Café Amarili, cumindanan Krioyo ta nèt pa nòrt di e retorno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habrí awe seis or di atardi pa bo bin saboriá bo kuminda ariba e pir di Marina Pirata. Ya, nos ta warda bo. Nos tin filet di piská, nos tin mochi di piská. Ya bo sa, sabroso, nos ta warda riba bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Esei ta Aruba su loteria. Ya. Awe nan tin loto di dia 65 mil florin. Djabierna, awo, esta mañan, 420 mil florin e mini mega plus ta. E jackpot di loto 5 pa djasabra a bira 480 mil florin. Ya. Esei ta e premio. Tambe bo por gana premio ku Instacash. Na bo rebendedor bo ta pidi, ya, bo rebendedor preferí, bo ta pidi bo Instacash i bo ta hunga i gana plaka instantáneo. Esei ta Instacash. Bo Multi-X tambe t'ei, kaminda bo ta multipliká bo premionan ora bo gana ku bo Lucky Tree i Katochi. Pidié Multi-X. Marichi Printing ta den e ambiente total 100% ku nos Dia Nashonal. Nos tin e logonan, e emblemanan ku ta bin ariba e shirt, no logo, emblema nobo di e selebrashon di aña aki, ya. Anto nos tine pa bo, ya. Anto e shirtnan bunita. E dos maestronan, kabesantenan di skol kuminsá reservá for e trempan pa e muchanan tin nan shirt. Pero esaki ta di nos Eagle Beach ku a gana premio, e beach mihó, mas bunita i dushi di mundu. Ya, nan tin e kla pa bo kaba. Tambe nan tin pa bo, ke men si otro lugá hasié, ya kaba nan a kopia Marichi Prente. Nan a kopia Marichi Prente. Nos tin pa bo tambe esun aki ku ta un unu mas Clásico tradicional, ya, cu tambe, ya, ta un bonita shirt. Y nos tin uno cu pa mi a gana tur, ya, esun aki. Esaki ta esun caminda industrianan cu ta pone pan riba nos mesa, tur ta envolvi. E area turistico, ya. Bo tin nos aeropuerto, bo tin nos crucero, bo tin e parti di aloe y e parti hotelero, ke men tur ariba un solo shirt pa celebracion di diesocho di mart, ya, nos dia nacional. Marichi Printing tin nan pa bo, ke men cuminsa reserva bo shirt, bo tin un negoshi, cuminsa reserva bo shirtnan for djawor, wak e size di empleadonan, pasobra e ta hopi dushi ora wak, ami ta bisti tur dia, ami a busca un shirt pa Tur dia mi tin un koló, mi tin un di emblemanan. Asta mi kasá awe bisti unu p'e bai duna lès na skol. Imaginá bo. Ke men, m'a mir'é, el a ked'é dushi tambe, pa bo sa. E kò par'é nèchi, masha dushi mes el a para mi kasá. El a bisti un preto. Amo bo blet blet el a keda, pa bo sa. Shownan Eden Garden Coffee House. By the way, bo ke kumsa reservá, bo ke yama Marichi Printing, 586 8989. Richard y Nelson, el tocayo, ta cla hunto cu e personal di Marichi Printing pa prepara bo temporada di celebracion di Dia Nacional. Ah, ya? Eden Garden Coffee House habri for di shetor y mei di mainta. Bo ta haya bo coffee amor perfecto, sabroso. Bo ta bin shetor y mei, topa cu bo colega, topa cu bo amistad, bin cu bo casa, bin cu bo yunan. Bin saborea un coffee, un desayuno nechi y awor merdia nan tin pa bo tambe bo nan tin pa bo tambe bo lunch, bo almuerzo. Awor aki na Eden Garden. Bin lunch na Eden Garden. Cuminda dushi, salada, loke cu bo ke, nan ta prepare pa bo nechi. Nan tin nan special tambe. Y atardi te cu seis or un te, un koffie, un lugar di encuentro, ya, un momento na Piedra Plata e ta keda, nan ta warda ariba bo. Hardcore Fitness Center ta caminda bo tin cu bay pa bo tene bo curpa den condicion y ya bo sa manera mester ta. Hardcore Fitness Center ta warda riba bo na Cerro Blanco. Bira miembro y haci ehercicio di cinco di marduga te cu dies or di anochi den siman. Den weekend tambe nan ta habri, ya, nan no ta cera. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, ruman. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Na number di telefon si bo ke pidi of si bo ke hasi asta catering pa kualke fiesta ku bo ke pone, e number di telefon ta 568 8566. 568 8566. 568 8566 ta e number di telefon. Anto bo por yama nan, hasi bo pedido awor aki pa bo special na kushina di Tuku. Hopi dushi mes nan kuminda ta. Bai bishita nan un rato. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip dilanti di Radio Boguia. Ya? Einan nan ta tint bo glas di auto. Nan tin tres diferente tint, ya, pa tint e glas di auto. Nos ta tint Glas di oficina. Tur esey e tin su balor agrega. Pa e dam cayente keda pafó, p'e airco por fria mihó, mas trankil sin forsa y ranca mas coriente. Sha Wilson Moore ta hacié pa bo. Nos adultonan mayor ta bin cerca nos y nos ta stima bosnan. Ora boso yega, bos ta haya e descuentonan extra ariba e servicio di Sha Wilson Moore. 737 39 39. Esey ta e numero di telefon, nan ta situa na Tanki Flip. Y tambe mi kier acorda bo cu nan tin e seat covernan bunita den style pa pone riba bo auto. Tambe nos tin pa bo, ademas di esei, nos tin pa bo tambe e steer wheel cover. Bin na Sha Wilson Moore, nos ta ei pa yuda bo. Bingo Aruba ta e bingo ku Aruba ta den su gara. Tur djadumingu, un ambiente di bingo entre famia, entre amistadnan. Tin biaha mi ta bishita un negoshi of un luga, mi ta haya tur hende huntu na mesa ta hungando Bingo Aruba. Anto e koe ta laga mi sinti bon, e union, e momento di tenshon, e momento di warda e bola wòrdu kantá, e momento kaminda ku bo ta warda wak si bo ta gana bo bola ta sali pa bo dal bo gritu di bingo i yama mesora pa reklamá bo premio. Esei ta loke Bingo Aruba ta hasi tur djadumingu, un ambiente dushi. Anto e ora e buska di bo tambe. Buska bo karchi bingo pa djadumingu awo bo ta den wega. Bingo Aruba, ya. Setco Boulevard, Setco Essoville bo ta haye sigur. Na final di Kaya Grandi na e pump station tambe di Dichi, kaminda Mariela, la hija, ta enkabesá, bo ta haye tambe enanan. Shownan, Serbes Balashi ta nos serbes nashonal. No lubidá, serbes nashonal. Den luna nashonal, luna di mart, bo mester zòrg pa tin bo serbes Balashi tapa kòrá pa bo selebr'é den gran forma. Esei ta nos serbes Balashi tapa kòrá. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta, mi ruman. Tur hende ta saboriá e snack aki. Nan tine den auto, nan tine den oficina, nan tine na cas ora di fiesta. Pringles, e potato chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo, unda cu abo yega. Den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. E Gianni's Nutrition Center Tambe ta ei pa bo, Gianni's Nutrition Center tin bo suplemento, bo vitamina, bo proteina, bo kurpa mester ta ei den kondishon i si bo ta hasi ehersisio, bo ke sinti bo kurpa bon, bo ke kontrolá bo hormonanan, e ora bo mester pasa einan buska bo suplementonan na Gianni's Nutrition Center. Awor ki ta un bon ora tambe bo por bishitá Sizzle. Sizzle ta keda na Gloria, ya. Anto e ora ei nan ta warda bo na e momentonan aki pa bo bishita Sizzle ku ta keda na Gloria. Nan ta habrí diesdos or pa bo lunch i nan ta habrí te ku dies or. Anto mi kier a bisa bo tambe den mesun momento ku djadumingu awo tin brunch di diesun pa un. 11 pa un tin brunch aya na Sizzle, 55 florin so, all you can eat. Bo tin ku reserva. Reserva for djawor ki kaba pa asina bo tambe ta den e ambiente ku Sizzle na Gloria djadomingo awo i awor aki tambe bo por bin lunch sin ningun problema. Tende bo tin ku ser un seguro. Ya, pa ora Dios tuma bo, bo sera bo wowo, bo tin, bo ta kubrí, bo entiero ta kubrí, etcetera. Bo no laga famia ku problema. Mi sa ku ora bo muri, bo no ta wòri pasobra problema bo ta, bo, bo, bo mundu a kaba pa bo. Pero bo no por laga hende ku problema. Ante ora bo ta bai na Nagico, sera bo seguro, ya, di entiero, ya, un seguro spesial, un plan ku nan tin pa bo kompleto, ya, pa asina. Um, e nan tin un campaña awor aki, nan tin un campaña awor aki pa bo cera bo seguronan special, cu entre otro ta cubri tambe bo entiero. No lubida. Tambe Lucho Towing ta cla pa tackle bo auto 593 41 25. Alblief? Digo? 593 41 25, 593 41 25, Truck pa mudamento, servicio di forklift, Lucho Towing ta duna bo e servicio, takelwagen tambe. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional, 583 14 15, 37 aña nan ta celebrando. 37 aña, no ta kualke klínika, no ta kualke laboratorio. Ante ora ei mi kier a bisa bo ku aya na laboratorio familiar bo por hasi bo tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení kanser na tripa, tur esei nan ta hasi pa bo aya na Laboratorio familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino, un casino cu tur hende ta stima. E weganan di jackpot, weganan di mesa, tur t'ey. Y Alde Molen cu tambe t'ey pa bo, de Alde Molen. Ya, ambiente, cushina ta habri y nan t'ey pa bo tur momento. Tambe Birkenstock y Backstage, Food Fit y Birkenstock riba LG Smith Boulevard ta bende bo e slof, e sandalianan klásiko ku abo ke bisti. Mihó slof ku tin ta di Birkenstock. Mihó sandalia ku tin ta di Birkenstock. Nan ta fuerte i duradero. Ya? Y otro sapatonan confortabel tambe pa bo pia. Backstage ta yuda bo cu bo manicure, pedicure, massage, ya? Tur e servicionan aki, facial, decha bo cabey, tur esey ta parti di e servicio cu bo ta haya na Backstage, cu ta ey pa bo. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Bishita nan na La Moderna, nan ta warda bo kaminda chipi chipi tine. Ya, La Moderna ta ei pa bo. Nan ta bende tela tambe i pa Primera Santa Komunion trese bo yunan, yu hòmber, yu muhé, paso nan paña pa Primera Santa Komunion, nan sapato pa e muchanan, Tur tei na La Moderna. Do It Center ta bende bo tur loke bo mester pa instalashon di koriente. Por ehèmpel, ayera mi amigo Andrew Rodriguez a bai hasi e kumpra tur loke pasobra el bai hasi poko trabou nèchi pa mi. Andrew Rodriguez a bai hasi poko trabou nèchi pa mi. Anto el a bai Do It Center, el a haña tur loke e ta tin mester. Bols, nòt, klèm, delaste un kos. El a bai i el a haya na Do It Center. El a kumpra e tubo pa baha pasha pilar, hero, delaste un kos nechi, pa sinta e trabounan ranka sali wikènt aki. Anto na Do It Center el a kumpra nan na na Shaba. I na Shaba ta Super Do It Center tin otro kosnan tambe ku bo por haya einan. Por ehèmpel, supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas, fruta, berdura, karni, delaste un kos, lechi. Pasa un rato, nan ta warda bo. Tambe shownan, mi kier a bisa bo ku na, mi kier a bisa bo tambe ku kampion no tin piská awor aki. Mi a bisa bo, awe mainta yega un kargamento di piská, e hendenan a bai ku tur e piská. Ya, awor mi sta warda paso lama un ta di kanta makamba. Anto e ora mi kier a bisa bo ku na kampion tin si e siboyo pika temperá si bo mester, banana pa hasa, pan dushi, kònkòmber ku yambo, kònkòmber pa stoba, yambo tambe, preparando pa dia nashonal. Tambe bo por haya na kampion mainta bo pastechi, bo krokèt, bo hamburger, bo hamanek, kosnan sabroso ku bo por pasa saboriá. Laga mi kuminsá ku algun informashon, ya kaba nos ta on tambe riba Kanal 55 ku nos rumannan di Boneiru, ku ya kaba ta huntu ku nos awor aki kaba. Mientras tanto, mi kier a kuminsá na felisitá awe señora Vera Luidens Dirks. Dikon? Pasobra e ta hasi 34 aña kasá, ruman. N ta wega, n ta djes dia, n ta djes aña. 34 aña kasá señora Vera Luidens Dirks ta hasi i e ta kasá ku meneer Jimmy, ya. Kasá di Jimmy, Jimmy i Vera ta hasi 34 aña kasá. Hopi, hopi pabien awe. Ora bon, bo ta haya tambe pabien di señora Annie Dirks, ya. Hopi pabien di bo mama Annie Dirks. Tambe di bo tres yunan, ya. Dos, dos yu muhé, un yu hòmber ta parti di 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 selebrashon awe di 34 aña kasá. Nan ta biba na Avenida Alo Tromp aki. 43, pa bou den rancho ki, den kurason di rancho nan ta biba. Anto pabien, hopi pabien di parti di famia Cruz, Sofia, Luidens i Maduro. Hopi aña mas di selebrashon di aña kasá pa bosonan. Tambe e e awe mainta tabata tin mas ku un aksidente. Na Washington ta tin un outo, un persona probablemente bou influensia A kore den un forma na Washington, banda di kaminda ku tin e manera e water sport di e nos amigunan chines pa bou ya na Washington. Un auto bai dal den un forklifter. Dal den un forklifter, e persona keda heridá ku hopi sla na kara. Ta riba un trip, bebí, dal e auto i keda heridá i ambulans a bai na e sitio i asina nan a bai ku e persona pa hospital i ta tin ta tin basta sla na kara, kòrtá, sanger etcetera. Despues un rato ta tin otro accidente mas, un otro desgracia mas, y esey tabata ta na Ponton. Akinan un total di cinco auto, cinco auto tabata envolvi. Ata mi auto, a brother mi auto, e auto di mi brother crap hombo. Ata more for less tambe su auto kibra. Un señora aparentemente den un auto blanco, ta kere ta esaki, lo a perde control na stuur, I ba kaminda dal den un òf mas outo. y basta daño material ta loke tabata tin un persona herida, danki Dios no di gravedad, y nan bo ta mira cuanto auto tabata envolvi, hopi placa na gasto na daño material, pero un persona levemente herida cu mester a bay hospital pa asina wordo atendi pa loke a sosode pa pa e slanan ricibi. Ke men esey ta e situacion pa loke ta e accidente dilanti Altucar na Ponton ta caminda ki accidente a sosode. Cinco auto envolvi, 24 ora tabata tey. E personal di ambulans, paramediconan, salbadornan di bida, nos amigonan a logra yuda e persona heridá i nan a transport'é i e daño material ta bastante. Nos amigunan tambe di Forenses un seis sinku tambe a bin forma parti di investigashon pa prosesá i dokumentá e aksidente pa asina seguro por atendé ku e situashon mas rápido ku ta posibel pa drecha e outonan ku a sufri daño den e desgrasia aki na Ponton den oranan di mainta. Tambe den Santa Cruz mester bisa ku tabata tin un un akshon hudisial. Diferente entrada hudisial tabata tin ya for di mardugá ya sinkor seis or trempan polisnan a bati na porta di diferente adrès na diferente adrès pa asina atendé ku un kaso ku tin di aber ku hustisia kaso di krimen. I nos ta pendiente di esaki rato nos ta bay trece mas informacion ariba e sucedido aki cu a tuma lugar of den e caso aki sucedido a tuma lugar caba e investigacion a sigui y e detencionnan y entradanan hudicial a tuma lugar den oranan trempan di mainta. For di marduga caba nos amigunan di Cuerpo Policial di Recherche di Santa Cruz tabata den un accion Pa asina drenta diferente adres y awor aki nos ta wardando feedback for di nan pa mira con a para cu y kico precies ta loke nan a haya y kico precies nan tabata buscando y cuanto detencion nan a logra haci den oranan trempan. Pa loke ta un otro situacion mas cu ta preocupante ta e asunto di Ta e asunto di scoa, cobransa y e barbaridad tambe cu Rudy Lampe ta keda tres dilanti haci su mes como un di e victoriosonan y cual el a bringa scoa y cual motibo awe scoa cu tur su derecho a dicidi como cu gobierno no ke come across pa pone placa pa cubri gastonan di personal cu ta haci limpieza entre otro, entre otro, e ora nan mester a pone Un suma ku pueblo tin ku bai paga, mayornan tin ku bai paga pa asina nan yunan por haya e edukashon na skol, ya. Esaki ta pa kubri gastunan èkstra ku tin, por ehèmpel wèrkster etsetera etsetera. Anto mi ta kòrda i klaramente mi nos por ripitié, mi sa si bo tin e grabashon einan Benny, pone kla pa mi nanan. Pa asina e pueblo nos por ripití e grabashon bieu ei di Evelyn ayer nos a pas'é, pero mi kier tòg pa bo pa bo skuch'é e barbaridat ku un muhé falso por ta papia awe komo primer minister no ta kumpli ku nada. El a primintí asta den porta di elekshon na 2000, e ultimo elekshon ku a pasa ei, asta el a primintí ku e ta bai zòrg pa e wèrksternan haya nan salario kompleto manera tabata ta pasobra el a bai kontra Rudy Lampe i te awe na kabes di gobièrnu e úniko ku ta strika plaka i ku ta enrikesé su mes ta su tata via su mesun yu ku ta Evelyn Wever-Croes. Esei bo no por lubid'é, ta mester menshon'é pa e pueblo sa ku ta un muhé haragan, un famia haragan pa plaka di pueblo. Loke nan tin awe Ochenta pa nobenta por siento ta plaka ranká di sodó di e pueblo aki den un forma fásil dor di hòrta legalmente, mirando e poder ku nan tin, duna e tata tur e trabou i strika plaka, traha o no traha, nan ta pone si nos hasi esaki, nos hasi esei, i strika plaka, yu ta firma i finansian ta paga ku plaka di pueblo. Ta miyones nos ta papia di dje kinan. RDA, diferente. Departamento di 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 gobierno nan ta strika hopi plaka anto e no tin plaka pa skoa pero ba kampaña si e tempo aya ku atakando otro partidonan ku ta den gobernashon prome ku mep. Como si fuera abo si tin curason pa pueblo, pero bo ta un desgracia pa e pueblo, pasobra cu bo coriente a subi cu 30%, gasolin a subi, bo tin cu paga pa remedi Evelyn. Hendenan ta gewoon app botica bisa nan pone bo conan bek riba reki, keda cu nan. Laga mi muri numa. Esaki ta un gobierno asesino. E gobierno aki pueblo ta un gobierno asesino. Den un forma structural, den un forma profesional nan ta kitando bo medicamento pa asina bo muri. Esey e ta. Pasobra si abo ta stroba e pueblo di yega na su medicamento y nan no tin placa pa paga pa medicamento ta nifica cu bo ta bisa nan cu bo tin cu muri. Pasobra si bo haya bo remedi, bo ta bira mas malo. Bo no ta cura, bo ta bira mas malo. Ante ora ei, bo ta disparce for di e mundo aki pasobra bo ta bay muri. Y esey ta danki na Evelyn Wever-Croes y su gobierno. Evelyn Wever-Croes y su gobierno ta un gobierno asesino. Pasobra na momento cu bo ta ranca remedi For di e pueblo aki, na momento ku bo kuminsá kobra un pueblo ku no por paga pa remedi, anteora bo ta matando e pueblo den un forma táktiko. Esei ta loke bo sta hasiendo. Koriente a subi. Awor aki bo tin ku paga hopi plaka na skoa, pasobra skoa tin ku kobra pa por paga su personal i kubri su gastunan, pasobra gobièrnu atrobe no ta pone plaka, ya, e chupadó di Endy Croes ku mil voto a bira ministro, nos tin kasi sinkuenta mil votadó òf ta mas ku sinkuenta mil votadó, anto abo ku manera un chupadó ku mil voto ta kousando daño den enseñansa, Evelyn ka gaña ta birando riko, zelfverrijking di famia, tur famia haya trabou, tur eseinan mi por bisa bo i i nan sa, pueblo bo sa. I ainda e ta sigui, i el a primintí bia pasá ku nan sí tin enseñansa na pecho kon por ta ku e gobièrnu anterior e ta ta kampañá den oposishon e tempu ayá ku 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 tur abuso ku hendenan e famianan no tin plaka ku pasando den hopi problema kaba pa kubri nan gasto awor di bai paga skoa wèl e gobièrnu ke sinta nan a oumentá BBO ku 4% pueblo. E gasolin a subi ku 8% pasobra ta dos schakel, kuater i kuater. Esei ta na BBO so di e desgrasiadonan di mep aki. E desgrasiadonan di mep, Evelyn, Xiomara, tur e desgrasiadonan aki. Ta desgrasiado bo tin ku yama nan. Nan ta abusador. Nan ta biba na grandi. Xiomara ku outo 150 mil euro, gasolin pagá, koriente pagá. Telefon pagá, koriente pagá pa su outo. Delaste un kos. Abusador bo ta, Xiomara. Evelyn meskos. Chauffeur pa buska yu na skol ku outo di gobièrnu. Ta abusadornan ta. Unda nos ta bai? Awor aki bo tin ku bai paga un kantidat di plaka na skoa. Pasobra e desgrasiadonan aki no ta pone plaka na skoa pa kubri gastu. Pero skucha kon e tabata papia. Sí, e tempu ayá. Bo tin ku ripitié pa nan skuch'é. Skucha kon un muhé falsu. Esaki ta, esaki ta hendenan falsu, falsu. Skuch'é. Bisa tene stop e pleita ku skoa, pone plaka disponibel pa skoa ya bo no tin no di hisa schoolgeld. Actualmente mi tabata tin contacto cu SCOA awe, nan a bisa ya, y ora bo ta obliga di pidi un areglo y pago, anto weta con leu bo ta yega. Ami ta duel mi hopi den mi curason cu nos ta den e situacion aki, pasobra mi sa, mi sa di hopi mayor cu no por paga e schoolgeld, nan tin tres yu, nan no por paga e uniform, nan no por paga e, si ta airco geld tampoco. Enseñansa aksesibel pa tur hende. So, 2.5 miyon florin so, anto e ora lo ba logr'é. Pero e no ke pone 2.5 miyon pa muchanan di enseñansa pa loke ta trata pa e e diskushon riba schoolgeld, no. 2.5 ta bai den biahamento, den fiestamento, den propaganda i hasi bunita. Enseñansa, prioridad di mep, Evelyn Wever Croes. E berdad nunca ta keda scondi. Berdad semper ta alcansa e mentira, ni con bon e mentira ta. A caba e lema, Shere dei leon. A caba e lema, Shere dei leon. Bo ta komand'é? Tempu ayá, pa bai sinta ku skoa, pa bai skucha skoa, e ko. Awor bo ta den gobièrnu, bo no ta yega na por di skoa puntra su dolor. Bo no ta puntra su dolor. P'esei bosnan ta e politiconan desgraciado di e pais aki. Awor bo tin poder, bo no ta bay scoa bay atende cune. Pero bo ta atende cu Anthony Ruiz, cu Hendy Cruz bo tata, pa wak con por sigui ranca e placa di e pueblo aki. P'esei si bo ta bon. Pero pa sinta cu scoa, mes cu bo a bisa bia pasa cu bo a bay sinta cu scoa, etcetera, e mama no por carga mas schoolgeld, e mama no por carga mas placa di uniform, bay puntra e mama awe no, sali aba awo moe, sali señora, sali, sali awo. Anto puntra e pueblo con bon para nan ta, con dilanti nan a bay, ke aumento di coriente, ke aumento di awa, ke aumento di gasolin, ke pago dje remedi, ke es aumento di schoolgeld. Sali awo no. Awo bo tin ku sali pasobra awo ke bo tin ku demostra kon gobernante ta, pero awo bo ta den stoel. Anto awo ke bo no ta dem ku ningun hende. Tur loke bo sa ta duna famia trabou, kriminalnan ka kai sera pa abuso di mucha ta haya trabou den bestuurskantoor. Ya? Pasobra nan ta koba den grupo di Betico, alegria. Oh! Anto ora nan ta haña trabou den Kokolishi, hefe di seguridat, imaginá bo un hòmber sentensiá pa abusá di mucha di diesun aña, pa drumi ku mucha di diesun aña. Bo ta keda normal? Anto esei ta Evelyn, un muhé íntegro, intachable. Ah? Anto tempo ya bo tin doló pasobra bo sa kon pa e famia paga su schoolgeld, bo sa kon pa nan paga uniform, et ko. Bai wak awo, sali awo, bai buska skowa, bo sa ta meu adres. E meu skowa ku bo a bishita tempo bo den oposishon, einan e adres ta meskos. Ke men lanta bo atras, bisa Ziggy pasa buska bo i hiba bo einan un rato. Ya? Bo por drenta pa por di patras y bo por drenta pa por di dilanti. Abo dicidi. Señora Bailey, Anuska Bailey, mas cu contento y su personal ta cla pa habri porta pa bo pasa y pa nan atende bo y bisa bo nan problema y pa abo bin un solucion. Mescos bo tabata kier a hacié y a gaña cu bo ta dolor cu e pueblo. Mescos, e ora ei bo ta bin ke solucion, pasobra abo ta den gobierno awor aki. Y si bo no por, donder op, bay bo cas. Bo ta miyonario caba! Den e cinco, seis aña cu bo ta den gobierno, ba strika dubbel en dwars via bo tata. Abo ta bin bira doño di e placa cu abo E herencia. E herencia. Abo ta bira doño. Abo, abo. Ke men bo ta hortando e pueblo. Legalmente, pa un plaka ku abo ta bai sinta riba dje na momento ku bo bandoná gobernashon. Esei ta un abuso. Anto e chupadónan di Lanzi Gerge, e makamba lolonan di Ministerio Públiko, ya, entre otro Yolanda, ki fama tin? Pronk. Pronk, e kone bo ta wak, bai yega na kai Benny ku un smile pasobra bo di bo ta sera Benny. Imaginá bo kon traidor bo ta. Bai yega ku un smile den ke karta, i nan si bo a smile. Awor bo no ta wak, bo ta Bai ku siegu smile Yolanda. awor na Seru Blanco no. Bai na Seru Blanco bisa Bai Belin, smile. zelfverrijking. Eh. Bis'é no, bo ta siegu, bo ta stupid Yolanda, fiscal kens bo ta, lolo yawa bo ta. Bo ta mira kon e muhé ki ta rekesé su mes. Ta nos tin ku bisa bo. A nos mester bisa bo, bo ke faktura. Abo ta muchu ku fakansi. Ah, bo lagi nèk, bo sta un sètiko, pero. Benny Sivenger awe a para den por di Scoa pa asina trece preocupacion aki dilanti. Imagina bo, den gobierno aki no, ta golpi tras golpi pueblo ta hayando no. Y hende aki core bo m'a bisa boso caba, gasolin ta subi, no a aumenta BBO 4%, dos haken ta 8% gasolin a subi danki na mep. Nan aumenta 30% di coriente, bo tin cu paga pa remedi, cada cada recibo cu bin nan ta bisa bo bin cu 58 heldo, bin cu 80 heldo, nan ta ebo! Pa bo sa cu bo bin mambashi. Bo yega mambashi mes. Ya? Anto, anto ainda bo ta bini, ainda bo tey? Señora, haci un fabor, laga cay! Y riba e coy scoa, Speed, e ta bira mas interesante. Tempo cu Minister Rudy Lampe tabata den un pelea cu SCOA, tabata tin tur manera pa kibra SCOA of e otro, pasobra e tin un rabia riba catolico pasobra nan a bah'é como pastor. Mester cora obispo manda un carta core cune pasobra no ta sirbi como pastor. Anto el a coge un guera cu religion catolico. Y e guera el a bay cune na havo. Pasobra nan tambe e bisdom tin tin hopi di bisa den havoschool, den SCOA. Anto e tempo ei e ta tin un coordinador cu yama Ernesto Rosenstand. E ta ta e coordinador di Rudy Lampe. E ta bin cune check tu co, e ta haya sa tur informacion pa via di gobierno, minister. E ta sa bon bon kico ta going on. El a kibra pia di scoa. Pasobra e sa ku skoa un por hasi nada, pasobra skoa ta lomba kontra muraya. Dor ku gobièrnu a kòrta den e supsidio pa skoa, skoa ni sèn pa paga e trahadónan meskos. Pero skoa un ke keda sin paga trahadó, ke men skoa a keda paga tur wèrkster, jefrou di skol, meneer di skol. I skoa a build up un debe di komo sinku miyon florin na belastingkantoor, ku no ta bon. Pero òf mi ta paga belasting òf mi ta paga señora Ana. Pa hasi skol limpi. Anto di skol a skohe pa paga señora Ana. I eventualmente wanta ku e belasting meskos ku gobièrnu mes a siña tur su kompanianan di utilidat i kompanianan di gobièrnu manera Post, Arubus, Free Zone, tur no ta paga belasting. Tur debe belasting miyones. I gobièrnu no ta hasi nada tampoko. Awor di skoa tambe a kani kaminda ei. Awor kos a bòlter Rosenstand un ta coordinador di minister mas, awor Rosenstand ta bai practica abogacia. Awor Rosenstand ta abogado di e werksternan contra SCOA. No. Ai ai ai, mi ta bisa bo ruman. Ora mi bisa bo, tin cos cu por den cielo y na Aruba bo ta kere ta wega mi ta haci. Si esey no ta conflicto di interes, kico si ta? Con Ernesto Rosenstand Un abogado por ta coordinador di Rudy Lampe den tur reunion pa kibra scoa? Awe ta bay seca werksternan bisa nan, ey ami sa, ami sa con mi por nek scoa pa bosnan, pasobra mi tin tur informacion di scoa. Awo e ta abogado di e werksternan contra scoa. Oh, mi ke men, mi señor, mi ke men. E ta pone mi, e ta pone mi corda e abogado di One Transporte cu Abogado di e compania cu ta bende, e compania cu ta cumpra. Ey, pero pero e coita na moda, den mep e coita na moda. E coita na moda. Paso e e e bufete di suerte tin bia ta defende enemigo y ami. Pareu. Pareu. Enemigonan pareu. Pareu. Wow. Paso placa ta bay prome cu integridad, toch? Ta pasobra ta bisa, posicion y placa ta corumpi hende, hasta abogadonan. Paso ta ken ta abogado? Abogado ta mas ku nos. Ta meun hende ku nos e ta, rumannan. Ta Dios ta ta liber di ta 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 pará riba nos tur. Bou di dje nos tur ta pekador, di un manera òf otro. Santo no niun ta, ni abogadonan. Ke men abogadonan tambe kuminsá bira sabí awor, sabí dimas. Pasobra nan a kuminsá kome di tur banda. I e reglanan ku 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 órden di abogado tabatin pa konflikto di interes parse ku niet van toepassing. Pasobra abogadonan ta wheel and deal, basta plaka lora. Huesnan ku ta hues mañan ta kita bira abogado bringa me un. No, no rumannan. Ta ki tipo di pais nos tin kinan? Wanta un rato aki. Laga nos keda den norma si. Pasobra mi ta mira den e diskushon di matrimonio di meun sekso, tur hende ta kuminsá papia di, aha, bo por pèrdè bo norma, bo por pèrdè bo balor. Awèl, e norma i balor mester ta kompleto pa tur kos. Tambe un hende ku a sinta na mesa negoshá ku skoa kon pa kita e wèrksternan for e trabou. Ora Rudy Lampe ta bin den reunion ku SCOA bisa dikon bo ta tuma total cleaning? Kita e wèrksternan ta mas barata. Dikon bo ta bisa e wèrksternan esei awor, señor abogado? Pasobra abo bin ku mil manera kon pa redusí, kon pa manda e hende aki kas, kon pa hasié mas efisiente sin wèrkster. Si tin espasio pa hasié mas efisiente, so be it. Pero maestro no manda e mensahe. So be it. Hasi un manera mas. Wak, e maestro kier pa tin. Hende di hasi limpiesa. Si ta Patrick of Speed of si ta otro hende, no ta problema. Mester un hende pa hasi limpiesa. Pero abo bin ku bo kara pa kibra e wèksternan, pa kibra skoa. Hasi manera skoa hasi algo robes dor di paga wèkster pa hasi skol limpi. Pasobra nan haña òrdu di gobièrnu. Amo a puntra nan na skoa poko dia ei. E karta, Speed, e karta ku Evelyn Wever Croes a manda komo minister president Manda bisa SCOA, no kita niun hende fo'i trabou. Si mi ta kuater dia ta un siman promé ku elekshon. Par di dia. No kita niun hende fo'i trabou pasobra mi ta regl'é. Ami no sa, rumannan. SCOA ta bisa mi ku niun abogado ke tuma e kaso pasobra nan tin miedu di Evelyn Wever-Croes. Awel bai Kòrsou. Bai Hulanda buska un abogado. Paso e karta ei pa mi ta un karta sólido. E señor aki mester ta personalmente responsabel paso el a manda bisa den su funshon di Commander in Chief, manera ta yama su mes. Pali muhé. Pali muhé. El a manda bisa Skoa, No kita niun hende afe trabou, ami ta regl'é. Anto bo ta bira kara laga Andy manda karta pa bisa, No, kita tur hende afe trabou, kòrta Skoa di mal manera. Mi ke men nos tur a bai skol di Skoa, òf hopi di nos a bai skol di Skoa. Nos tur a bai haña frèr. El a bai bon tur tempu, tòg? Kiko nos tin, kiko boso tin kontra e fundashon ku ta manehá skolnan katóliko? Kiko? Pakiko bo ke kibra e skolnan katóliko siendo ku nan ta base di di nos eksistensia? Hopi di bo por ta bo ta bisa mi, si, pero ami ta katóliko, oke, mi ta respetá esei tambe. Pero mayoria di e pais ki ta katóliko i e mayoria a haña skol, spesialmente na playa, etsetera, skolnan katóliko. Awor di ripiente un rabia pasobra un pastor ku obispado a kita pa nan motibo ami sta tei. Ami ta den e konklaf ora ku nan a kore ku Rudy Lampe komo pastor. Awor pasobra e tin rabia riba misa katoliko, henter Aruba mester haya rabia kontra misa katoliko. Awel ruman donder op, bai biba bek ku no ba Na bin. Mexico, kaminda ba hole pushi. Bai busk'é nan bek, bai aban bai biba bisa ki hole pushi na Mexico. Pasobra ba bin daña e pais ki ruman. Ba bin daña e pais ki ku konsentimentu di Evelyn Wever Croes i mep. Pasobra bo ta partner den koalishon. Bo ta partner den e koalishon. Anto awor ku bo sigui asina aki ruman pasobra e e ta bayendo e ta bayendo un rumbo robes. Oyente, si nos keda keto para man krusá, nan ta deklará skoa aki rato bankarota, sera tur skol na Aruba. Òf un gran parti di skolnan na Aruba. Nos ke esei? Nos ke esei pasobra Rudy Lampe tin un grudge ku obispo? A hende selebrando. E ta selebrá pasobra ambo ha e kaso den korte, kiko ba gana? Kiko ba gana? Ba manka e pueblo. Skoa ta sa kisa ki ta bin. O e hues, klaro e hues a bisa skoa oumentá e preis. Si e preis ta ko, oument'é. Ba gana e kaso, ba bringa ku plaka e pueblo, ba bringa skoa. Awor e pueblo tin ku paga e preis di abogado ku aba usa. I abo tin yu, ke men bo tin problema ruman. Abo ta paga schoolgeld, ke men pa abo nan nan aumenta na sinku shen florin me un ta importa bo. Pero anos si ta importa. Ke men bo tin ku watch out. Ta pesey bo a kai den voto i ta pesey bo a bira no existente politicamente. Pero e kos ku nos ta bay keda riba dje paso e asuntu di school aki ta serio. I ta p'esei m'a konta bo storia di Ernesto Rosenstand pa bo sa, oyente, ku ta un kos zwart wit tin ki nan ku SCOA faya òf gobièrnu faya. Aki ta un wega stratégiko tin. Un wega sushi, den kual abogadonan ka presentá ku nan pèchi di kordinador, awor kita pèchi kordinador, bisti bisti hinka gol, awor bira bai para den gol komo kiper. Hudas. Hudas. Abogadonan Hudas. Abogadonan Shauro, i mester menshoná nan nòmber, pasobra pa pueblo mester sa tambe mañan ku Dios kier. Bo ta buska un bon abogado, bon bo buska un abogado ku no ta íntegro. Anto esaki ta tipo di kona ku dekano tambe tin ku mira. Pasobra normalmente bo bai serka un abogado, abogado ta abogado di spit, i Patrick tin un guera ku spit, mi ta bai na meu abogado, un abogado drechi ta bisa bo, bo sa hermano, mi no por tuma bo kaso pasobra. Mi sa mi sa hasi kaso pa Speed. Anto e ta bira konflikto di interes. Esei un abogado íntegro ta bisa bo. I esei ta bo amigo ta bisa bo, bo sa, ami ta rekomendá bo bai na tal abogado pasobra e por yuda bo. Ami no por yuda bo pasobra ta konflikto di interes. Pero no, no, klaro ku no. Plaka ta korumpí hende, asta abogado. Anto yo riba bo mira ku un abogado ku a konsehá minister den un direkshon robes, Pa perhudiká e pa Wexter. perhudiká Wexter, perhudiká e pueblo, awe ta bira bira abogado di e Wexternan kontra SCOA. Anto yori kiko mami tin ku splika bo ku ta un wega stratégiko tin kinan. Un wega hinká den otro pintá nèchi pa kibra e fundashon di skolnan katóliko di nos pais. Awor si nos tur para man krusá, pasobra ah ami ta avp, abo ta mep, abo ta kiko, anto ban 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 permití Mañan nos mester yora pasobra tur skol katóliko a bai. No yora, pasobra nos a keda man krusá permití esaki sosodé. I esaki no por, rumannan. Esaki no por pasobra e ta bayendo un e ta bayendo demasiado leu. E no ta un asuntu mas di skolgeld. E ta un kaminda stratégiko pa kibra skoa for di otro. I nos no por permití esei. Nos por diskutí riba yen ko, pero nos no por permití pa kibra skolnan katóliko for di otro pa motibu di un hòmber ku tin un grudge. Awo si bo tin un grudge, bo no ta gusta Aruba, hermano, bai biba na Mexico. Bai Nos Mexico meta paga bo bek. pasashi pa bo, ruman, dal bai. Kaminda djei bo a bin tòg, bai bèk. Sea felis i a banda. Pasobra akinan bo a bin, ora bo a haña mas voto den bo karera, pa bira parlamentario. Bo ta bai ku bo pareha, si nan pa bin kuné. Ora bo haña ménos voto den bo karera, bo bira minister. Bo no ta komprondé ku bo bida ta buchi pa robes? Ta p'esei awor nan a saka bo, bo gobièrnu a kai i bo no ta bin nunka mas. Pasobra e lokual ku bo a hasi ku enseñansa ta un desgrasia. Kisas goed bedoeld, mal ehekutá. Pasobra si aba kere ta fácil ta gobernante, anto di avp ku mep ku tur otro partido ku a goberná promé ku bo tambe lo hasié. Pero ta pasó e no ta fácil. Den un komunidat chikito hasi kambio ku ta trese resistensia e no ta fácil. I bo ta selebrá un kos awor aki ku pueblo tin por paga p'e. Pasobra Ta kada hopi biaha sèn. bo ta keda ripitié, bo ta den manera bo ta un fiesta bo ta hasiendo pasobra bo gana. Pa supuestamente e kaso a wòrdu ganá kontra SCOA. Pero shownan nos tin Benny Sivengo ta bai reakshoná ariba e asuntu di SCOA den momentunan aki. Pero promé ke esei mi kier a bisa bo esaki. Like and share. Like and share. Pasobra awe nos tin premio. Nos no a bisa bo dje ora pasobra mi a lubidá pero nos tin premio awe atrobe pa bo. Skucha kiko nos tin pa bo awe. Kaha di chel. Dos kaha. Dos ganador ta bai tin awe. Dos ganador. Kaha di chel, ya. Bo tin mouse pad di trempan, shirtnan di trempan ku bintikuater ora, cupsnan di trempan ku bintikuater ora, ticketnan di bingo Aruba pa djadumingu awo. Nos tin envelop ku loto di mini mega plus pa mañan i loto sinku pa Djasabra. Shownan ta hopi premio tin ki nan. Nos tin premio tambe pa pa bo saboria bo kuminda na pa basa bishita Patio Djesinko ya e weekend aki tambe ya. Kado bon di Patio Djesinko nos tine pa bo awe un pa kada ganador ku un balor ya. Tambe nos tin manera mi a bisa bo kaba e cupsnan di trempan ku binticuatro ora, shirt di trempan ku binticuatro ora, loto, ticket di loto pa djabièrnè i djasabra, ticketnan di bingo pa djadumingo, completo, shirt i e kaha di chel tambe t'ei, un kaha di chel pa kada persona ku gana. Like and share masha fácil mi riba Facebook, like and share i bo ta gana e premio aki. Pero laga nos bai un rato Ku Benny Sivenger ku ta duna su reakshon ariba e situashon di skoa den momentu un preokupashon ku ta afektando kantidat miles i miles di famia i hogar na Aruba ku tin ku manda nan yu skol. Ke men esaki ta e konsekuensianan mañan ku ora bon paga dropouts ta bira mas hopi. A teki pa bo. Awe nos ta pará dilanti di SCOA ku un problema ku a bin ta kana for di hopi tempu kaba i manera ku kolega Dowers a trese padilanti korektamente bou di engaño i mentiranan di un señora ku bo no por haye ta papia un bèrdat. I awor nos a draai e tape pa bo tende kon e tabata bisa tempu e ta den oposishon ku skolgeld no por subi, aircogeld no por bini, mester kita esakinan. Anto bo ta cinco aña den gobierno y tur aña schoolgeld ta subi y awor ke ta bay subi drasticamente a raiz di loke abo a priminti y bo no a cumpli cune y bo ta gaña e wersenan, bo ta gaña e meneer y juffrouwnan di school, bo ta gaña school y bo ta gaña pueblo en general. Pa mi ta un tiki mas den detayes, na 2013 gabinete Mike Eman a haya for di sindikatonan den dialogo sintá na mesa ku e wèrsternan di gobièrnu ta gana ménos ku minimum loon, 2013, i den dialogo a disidí tende nos ta bai drecha e salario di e wèrsternan di gobièrnu, es desir esunnan ku ta ámtenar, i konsekuentemente esaki sindikatonan a pidi tambe pa esunnan ku no ta ámtenar ku ta kai bou skoa. I na 2013 a disidí tende nos ta bai hasi lo bèst pa esakinan tambe ku bo no por paga un trahadó bou di un salario mínimo. I konsekuentemente na 2015. Gobierno di avp a dicidi cu SCOA nos ta bay drecha e situacion di wersenan, nan mester cobra en todo caso mas cu salario minimo, en todo caso cerca di loke e wersenan di gobierno ta cobra. Y e tempo ey a bisa te nos ta cuminsa cana e proye e caminda, nos ta cuminsa paga nan y e ley mester wordo cambia pa asina ey nan por ta regla den ley. Ken ta cambia ley señores na Aruba? Parlamento di Aruba ta cambia ley. So ayer mi por a tende señor Rudy Lampe ta bisa, no, pero esaki ta contra ley. Abo cambia ley. Abo a drenta como minister bo por haci dos cos, tende, tin un situacion caminda nos ta pagando e wersenan, uno, nos tin cu pone placa extra pa SCOA paga e wersenan conforme e salario cu a parabra cu gobierno, y dos, mi ta bin parlamento pa cambia ley. Awor, nos tin cinco aña den esaki. E mentiranan di Evelyn cu ta bay cambia ley, Nan no a bin pa e cambia ley. Bo sa cuanto biaha nos a discuti den parlamento ariba e wersenan y no nan no kier cambia e ley, nan no kier duna un kwijtschelding na SCOA. Esey ke men bay hinca SCOA den un problema pa añas pasobra pueblo di Aruba, SCOA no ta un compania cu ta gana placa cu por bisa tene mi ta corta kinan y mi ta hisa mi entradanan kinan. E unico entrada cu nan tin. Ta entrada di subsidio di gobierno. Es decir, si gobierno palabrá cu bo ta bay subi entrada di werstenan, es decir, esey ta significa cu bo ta bay subi tambe loke nan tin cu draag over na loonbelasting, na tur tipo di belasting, na tur tipo di loke a palabrá den protocolnan, bo tin cu subi tambe nan subsidio. Pero ke pasa ora cu e gobierno mentiroso di red por y mep a drenta, nan a dicidi den minister a atende nos tin cu bay corta den presupuesto di tur hende, pasobra cu cos ta malo mester bay corta. Ken ta esun cu a corta? Minister di Enseñansa Rudy Lampe. El a bin den parlamento bisa cu orguyo, ami ta e minister cu a corta 25 miyon den enseñansa. Ora nos a puntra pero enseñansa ta e lugar caminda menos lo bo tin cu corta. Bay corta den e biahenan, bay corta den e autonan, caro di Xiomara, bay corta den auto e biahenan di ministernan, bay corta den e coordinadornan, e friends and family, ey den bo tin cu corta. Pero bo corta 25 miyon, esey consecuentemente ba corta tambe loke ba palabra cu bo ta bay duna SCOA. Consecuentemente, Kada aña SCOA tin un tekort di kasi mei miyon florin. Awor, pueblo di Aruba, si abo ta bisa mi, mi no por skubi schoolgeld, mi no por kòrta e wèrsternan, mi tin ku keda paga nan, i bo no ta duna mi plaka, somewhere mi tin ku wak unda mi no ta pagando. Konsekuentemente, no ta pagando belasting. Awor, bo ke grita, no, pero esei ta kontra lei, bo mester paga belasting, pero hermano, na mi e plaka pa mi paga e belasting tòg? Abo tin mi den situashon aki? Asina ei el a bai añas tras di añas i señor Rudy Lampe ta bai korte, e ta bisa, no, pero esaki ta kontra lei, i hues berdaderamente ta bisa, si, e ta kontra lei, pero na e mesun momento abo tin ku bai kambia e lei tòg? Abo mester bin parlamento pa kambia lei pa regl'é tòg? Pero esei bo no kier. Pasobra bo no ta interesá pa SCOA drecha su bukinan, bo no ta interesá pa SCOA por haya e plaka pa e por paga e wèrsenan i kumpli ku tur su debernan, inkluí belasting. Pero basta bo grita e fonan, Ah no, pero nan ta hasiendo konan kontra lei. Abo mester a drech'é. Abo mester a regl'é. Bo a bin parlamento shen bia, pero bo no ta bin i e parlamentario lolonan ei, e tempu ei, di mep, red y raiz y awor ki pio. No, e tempo ey mep, red y y por, awe mep y raiz tampoco no ke saca un man pa scoa pa cambia ley. Ke mende asina situacion ta ruman, imagina bo cuanto cos tin ta pasando riba henter e situacion di scoa y e bo e prijs ta wordo pasa pa e prijs ta wordo pasa pa Pa e pa e pueblo no paso ta ma i i bo sa Pedro mi a bisa e koki ayera abo ta minister en bes di bringa cambia ley no ya e ora bo ta acomoda e werksternan cu merece un salario honesto y husto pa nan biba ma no abo ke pa nan paga nan seishen ochoshen florin Rudy Lampe bo ta un abusador grandi paso abo mi a bira minister sin cu bo merece paso bo sta ante tipo di politiconan falso Kaminda ku e partido ta bisa ku ningun hende riba lista ta bira minister, anto ora ei Bo tin ku bo mester un hende pafó di partido, pafó di lista. Anto ora ku abo ta riba lista, elekshon a pasa, bo a kore tuma bo retiro di partido, anto bo bira minister. Enton esaki ta desgrasiadonan grandi ku ami ke men Cuba Aruba ku ta aprobechador. Nan ta oportunista. I Rudy Lampe tabata un. Anto el a bin desgrasiá henter enseñansa, anto p'e ta un alegria ora ku e ta kòrta den salario di e empleadonan di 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 ku ta traha pa skoa. Pero esei ta tur pasobra, skucha aki, abo ta kòrda kon nan a bringa bestuur e bestuur di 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 Colegio Arubano, ah? El a pusha bringa bringa bringa, el a bira hinka e mes Un Rosenstand aden tambe. Ernesto Rosenstand ora Rudy Lampe ta na mando e ta mane suku, e ta suku. Den tur juice, den tur koffie, den tur te, den tur refresco bo ta topa kuné. Imagina bo. Anto e tempo ei, mi no sa bo, e tempo ei mi por garantisa bo ku Colegio Arubano su bestuur a zorg pa nan tin ariba kuent di banco como Skucha bon. tres Miyon florin. Tres miyon. Tres miyon florin. Anto e plaka ei tabata pa bai renobá e skol, etcetera, etcetera. Invertí den skol, esei ta loke e trabou ku e bestuur ku Rudy Lampe a kore a zòrg p'e. Pero el a bringa nan, el a zòrg pa su satélite Rosenstand. Su mucha mandá. Su mucha mandá bai den e ko, kousa daño na e skol tambe. I awor ke mi ke sa kuantu plaka tin riba e kuenta. Si e tres I si nan miyon renoba ei. e skol? No, a renoba. No p'esei mi mi mira nada, pero unda e plaka ta? Ernesto, E plaka. Duna kuenta awor no, pasobra un tin jaarrekening tampoko. Ke men saka jaarrekening pone riba website di kolegio I te pa pa ya tur hende por mira. Tur e jaarrekening ta tei. E bestuur a zorg p'esei, pero bosnan a bringa, bosnan a demonisá e bestuur bieu pa hinka boso hendenan aden. Anto E tempu ta tin tres miyon riba kuenta pa drecha skol, pa invertí, pa renobá. Ami ke sa unda e plaka ta, si e plaka t'ei ainda, i mi ke sa e. Òf si el a bira mas, yo no sta elogiá bo. No, si ta mas awor ta bon. No sta elogiá bo. Pero kuenti e e e jaarrekening, kon ta kuné? Pasobra esun bestuur bieu ta ta zòrg pa jaarrekening. Pasobra si abo ta president òf bo tabata president, bo no a saka jaarrekening, bo ta personalmente responsabel. Ami ta kòrda kla kla kon bo tabata demonisá esnan ku tabata na kabes di. Di di bestuur e tempo ya. Pero awo, pero Speed, awo bo ta comprende mas un tiki recherche werk un rato. Bo ta comprende e hori estrategia con Rudy Lampe ta coge guy aki, pone bandi dje, pone na cole, pone den, pone na colegio, pone aki, pone aya, pone den tur comision. Bo sa como se llama esey? Cartel. Un cartel ba traha den enseñansa, Rudy Lampe. Y awo ki e ta bisa ta cay den otro. Pero e ta kai den otro, e ta haciendo daño na enseñansa. I n'e pueblo. Ke ta haci daño na abo ku ku Rosenstand nos no worry, pero e ta haci daño n'e pueblo. I Rosenstand ta cobra ke tu bai pober e pober werksternan ku ta gana menos ku minimum loon e tempo aya, ku a haci nan salario decente, awe e ta bai cobra di nan salario pa nan pag'e como abogado. Un sinberguensa, un abogado sinberguensa. Increíbel, brother. Bo ta drumi anochi? Bo por ta drumi anochi. Laga e nek combo. Pero tende, tin un lider politico asina awe, weno. Awe na Wardi Playa, Wardi Polis Oranjestad tin fiesta. Salú cu bolo. Pasobra awe Eric Ras, e lider di partido Curpa, a cumpli 60 aña di edad. Seis sero. Y mi ke yam'e pa bien. Ba felicita gai. No, no. Giovanni Arends awe cumpli 55 aña. Mi bisiñanan, Santa Elena Straat bay abao y Giovanni Arends a cumpli 55 aña. Awe Lindsay Wever, e cara di CMB, Lindsay Wever, awe cumpli un aña mas di bida, masha masha pabien. Awe tambe un otro polis, Igmar Benschop, si conmigo aki ta coordinador, Igmar Benschop a cumpli 44 aña di edad awe. Awe Orlando Hoevers a cumpli 57 aña di edad awe. Elisangela Faro Cruz, ruman di Elisette, awe cumpli 44 aña di edad. E Giovanni Arends, Gino Arends ta bo bisiña. Of tin dos, of tin dos. Tur ta Giovanni yama. Un rato yama Giovanni, un rato yama Gino. Ok. Anto Francine Barduyo cumpli 48 aña di edad. Bai school cune. Anto Rosemarie de Jong, esaki ta mama di Theodor, casá di Theo de Jong. Señora Rosemarie de Jong awe cumpli 66 aña di edad. Masha masha pabien Cu maná señora di fiesta. Rosemarie. Cu maná di fiesta. Theo bin trabou seco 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 e señora mande sikiera Y con boca pida bolo. cerrada, no bisa nada. Sikiera con pida bolo, mi men. Awe Bobby Gibbs, e guy ku ta buta na San Nicolas aya, Bobby Gibbs awe kumpli un aña mas di bida, masha masha pabien y tambe awe señora Stella Harms tambe ta di fiesta awe, nos ta felicita nan tur awe pa nan fecha natal. Sigur sigur. Bien Viene fiesta, ahí bien una fiesta. di Stella Harms. Sí, a ver, Nos ta busca- Andrew, nada. Andrew, nada. Butter, nada. Niks. Oh, seco, man. De manera, bro. Ta tu dia di fiesta, bro. Celebra de nomber di bo mama, Nan di brother. sin huevo, di fiesta. Que me. Y sin, y sin eh, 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 butter, eh, olpar tampoco. Ya bo sa. Pero normas 16 minuut y ahí nan na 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 lomba di brug nos tin nos colega Marco Espinosa ta pendiente. Like and share shownan, like and share pasobra tin premio awe, tin premio, ya no lubida, caha di chel, bingo, mousepad, Dinner for two na loto, patio. dinner for dinner na patio, delaste un con nos tin awe, loto, Bingo Aruba, Cerbes, tur cos nos tin pa bo awe, cups tan tambe di Trempan cu 24 ora cu mi tin premio. Like and share riba Facebook pasobra awe bo tambe mak di gana. Marco, con ta e banda? Bo a bay saborea un co caba awe o un yambo slep of unda bo a bay come awe? Nos a pasa berguensa awe of nos ta ok? Bo a bay Bisa come, nos. bo a bay come dradu? No, ainda no haya chance di bai lunch aki na Kòrsou, Patrick Street. Aki rato si mi ta bai bishita Sus di Plaza, pa asina aki nos bai na marshe pa wak kiko tur ta lokual ta bai hasi na trabounan di renovashon. Nos tin un sita pendiente tambe ku Minister di Ekonomia, Señor Sentje, ku tambe ta bai kombersá ku nos pasobra e lugá ei sigur ta uno hopi Konosí pa nos rubianonan ku ta bin aki Kòrsou i no ta lubidá di pasa e lugá aki. Patrick awe mi tin ku konta bo si ku e delegashonnan di Parlamento di Kòrsou, Aruba, Sint Maarten i Hulanda ta teniendo un ekskursi. Dus parti di atardi e ekskursi aki ta porta será naturalmente pa asina aki nan papia mas riba lokual ta e tema di e pasado kolonial. Mainta a debatí riba e tema aki tambe porta será i pues pa e motibu ei tambe Bo ta mira nos aki for di Punda, paso sigur nos tin noticianan pa conta bo. Entre otro, nos a puntra, paso manera bo a menciona ayera, awe no tabatin probablemente mucho blunder cu por a haci. Sin embargo, nos nos a haña un reaccion di oposicion riba locual tabata e discurso di señora Shailene Tromp-Lee cu a sigur hala atencion di oposicion. Herlin Cruz como tambe señor Miguel Mansur Ta konta nos kon nan mira e desaroyo aki pasobra sigur nan no por a laga e koki pasa sin mas. Esei semper ta keda resaltá aki nan ku na isla òf na Aruba sikiera mi mi ta bai hinka Kòrsou ku Sint Maarten den nos tin un stempel parlament. Dus e realmente ora bo tin un parlamento ku tin miedu di su propio gobièrnu òf ta tuma direkshon di su propio gobièrnu e no ta funshoná debidamente. I esei ta un bon ehèmpel di djele. No ta prome biaha ku señora Tromp li ta bin keha di kos di gobièrnu pero shornan tabata parlamento tabata manda riba nan. E un mi mester a hari na momento di su intervencion, pasobra el a el a bisa cu prome cu Covid situacion financiero di Aruba ta masha bon. Era mi ke men ya, si nos no por ta ni honesto di e situacion di finanzas publico di nos pais, e no tin un chance cu nos ta bay resolve. E Hulandesnan conoce nos situacion financiero mes bon cu nos por lo menos, dus mi ta kere e tipo di argumentonan e no ta hiba e nos dilanti, e no ta realmente. Nos a tende voorzitter di Staten tambe critica e raft y loke sea y nos mester ta mas strategico Marco, dus awor nos ta wak un poco koppigheid y falta di strategia politico ora nos ta negocia cu Hulanda, especialmente na momento aki cu nos ta purbando di renegocia e sumanan grandi cu nos debe nan. Segun mi e tabata un contesta poco dificil pa señor Eli por a duna paso nos tur sa Con e situacion ta cana na Aruba, un parlamento cu djesun semper ta vota voor, anto si e gobierno dicidi haci deshaci, na final nan ta djes bin seca nos, anto informa nos, anto locual cu a sorpresa mi ta kere sala completo ora cu a menciona cu kisas e staatssecretaris mester ta mas transparente, ke men en todo caso a sinti na cierto momento cu kier pone ya. En todo caso, di parti señor Elias mi ta kere el a sinti cu e mester a pone cos bek den scochi di Hulanda, pero nos como Parlamento dje isla no tin nada di haci of di bisa y controla ariba con e staatssecretaris ta haci su trabou. Nos tin e deber pa controla e gobierno na nos pais, na nos isla y pone nan responsabel pa e actonan cu nan ta haci y decisionnan cu nan ta tuma. Esei pues ta palabra di señora Gerlin Cruz sigur critico y tambe señor Miguel Mansur cu ta menciona cu parece cu e malesa di haci blunders lo a pega den e fraccion di mep. En todo caso los di e tema di e discursonan cu a wordo hiba di parti di Aruba tambe ta tin otro temanan cu a wordo treci padilanti den e dianan aki durante e debatenan di IPCO a papia tambe riba diferente Tema cu manera locual ta e crisis di medio ambiente, e crisis social economico cu e islanan ta pasando despues di e pandemia y naturalmente algo cu nos ta bin ta atendiendo basta basta tempo caba e geschillen regeling. Señor Ryson Santos do Nascimento ta remarca cu e ta mira luz final di e tunnel pa e problematica aki. Un diskushon ku ta hopi mas fruktífero ku Hulanda, unda ku nan ta denk mee, nan ta duna nan opinion, sin ku e ta un kuestion asina politisá manera nos a wak den e último añanan. Despues tambe di e reunion awe mainta, vários di nan a bin papia ku mi i mi ta soponé tambe ku nan a papia ku otro miembronan di delegashonnan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten pa papia kon nos nan por yuda nos asta Den e cuestion aki bo ta wak cu tin tog un acercamento. E no ta nifica cu nos ta riba un liña, e no ta nifica cu nos tin un solucion kant en klaar cu mañan nos tin geschillenregeling. Ferá nan posicion. Segun mi mep su posicion ta pa duna e Arubianonan e derecho di voto den Tweede Kamer. Esey a wordo desrecomenda awe meinta dor di e experto constitucional. E di dos punto ta e onderlinge regeling. Loke nos ta tende ta cu basicamente IPCO ke disidí ku promé ku kualke onderlinge regeling ku e gobièrnu di e respektivo islanan bin parlamento promé ku nan kuminsá. Awor aki nos ta wòrdu informá despues. Un di e gran kehanan ku ta tin den parlamento tabata ku e institutonan aki òf e órganonan mas haltu di e islanan nunka a wòrdu involví den ningun negosiashamentu i no ta tin un ròl den e parti di koho. Esei loke nos a tende di koalishon di partido mep i despues nan gobièrnu a bai kambia pa un onderlinge regeling sin bin parlamento nunka. Nos no tende nan hik riba esei. Dus esei ta un dje kambionan ku nos ke wak ku ku tur kuatro pais ta di akuerdo ku e manda instrukshon ku e gobièrnu a mester kuminsá na parlamento. Ko di ku nos ta trata tambe ta esun di protekshon di data, protekshon di informashon. Esei ta un topiko ku loke Gobierno lo ke bin ku un Rijkswet al respekto. Nos paisnan no ta mucho eens, tur e diferente paisnan den den Caribe no ta mucho eens. Anto esaki nos a djis haya nos konfrontá ku un presentashon i no a ser informá na nos pakiko i kon. Anto aki nos a palabrá tambe ku nos ta bai bèk na nos gobiernonan pa asina puntra nan ta kiko nan kier ku e lei. Pasobra aki si bo tin bo tin ku duna informashon di privacy di bo siudadanonan esaki Por ta peligroso, no? Cu caminda cu nos hendenan ta sinti cu nan siguridad e ora no ta worde salvaguardia y e mester ta hopi cla kico e ta. Esei ta pues señora Mervin Wyatt-Ras tambe papiando riba otro temanan cu ta wordo trata aki durante IPCO. Mester para keto riba locual señor Miguel Mansur tambe a menciona ultimo ey pa locual ta e Onderlinge regeling, pues e akuerdo mutuo ku algun tempu pasá a wòrdu yegá na un akuerdo ku sekretario di estado Van Huffelen na Sint Maarten durante un overleg ku tabata tin entre e prome ministernan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten ku e staatssecretaris, pues ku aparentemente si mi no ta hera den luna di e luna aki tin ku bai yega na firma e onderlinge regeling i parse ku EPCO ta bai Tira un piedra ei den locual ta e tema aki, pues nos tin cu bay keda sigui di cerca kico ta bay ta e siguiente pasonan y sigur nos ta bay acerca e secretario di Estado señor Alexandra van Huffelen pa haya un reaccion pasobra ta mustra cu mañan si ta tur cos ta bon lo bay over na asina aki yega na un declaracion en conhunto di tur e parlamentonan cu a reuni aki na Corsou. Patrick Speed prome cu mi bay come mi tutu y un sopi kai kai. Mi kier para keto riba locual ta e tema di matrimonio di mesun sexo. Pasobra awe den e dianan cu mi ta aki na Corsou mi a probecha pa yega cerca di diferente miembronan di Tweede Kamer como tambe Eerste Kamer pa asina aki nos combersa riba e tema aki pasobra sigur e ta un batata cayente mi ta sinti e ta mas cayente na Aruba. Komo ku aki na Kòrsou i pa e motibu ei tambe, pasobra ta un pregunta ku mi a yegi hasi algun tempu pasá ora ku na final di Rijksministerraad mi a puntra Prome Minister Mark Rutte riba e tema aki. Señor Rutte a bisa ku naturalmente e no por imponé riba ningun pais ku ta den Reino, pero sinembargo Tweede Kamer ta manda señalnan miksto. Nos a kombersá ku entre otro señor Jeroen. Recourt. Un tempo a fungi como hues di Corte Comun di Husticia pa locual tabata e tempo ey Antillas y Aruba y e ta conta nos con e ta mira e situacion pasobra p'e e ta basta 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 cla. Laten we bespreken waar het pijn doet en laat iedereen zich er ook over uiten. Dat is ongelooflijk belangrijk. Eh, en dat moet in het land zelf. Dus dat in Aruba nu die discussie is, overigens niet voor de eerste keer, ik kan me het al eerder herinneren, maar dat die discussie is, is goed. Want het is een probleem of een, een, een onderwerp waar in Aruba heel verschillend over wordt gedacht. Bespreek er maar over. Ik ben zelf een groot voorstander van het homohuwelijk. Ik vind dat alle mensen gelijk zijn. Maar uh, je kan er ook anders over denken. Dus goed dat dat in Aruba speelt. Uh, ook goed dat de rechter uh, daar, als, het, als de rechter aan, aan zet is, aan de beurt is en uitspraak over doet. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat, hoe dat verder gaat. Politieke discussie dat de rechter in de stoel van de statenleden wil zitten om deze beslissingen te nemen. Ehm, dus daarom gaat de overheid ook in cassatie. Wat vind je van deze uitspraak van de, van de Arubaanse politicus? Ja, die discussie hebben we soms in Nederland ook. Als de rechter een uitspraak doet over zaken waarvan de politiek zegt, daar gaan wij over. Maar de rechter die is 9 van de 10 keer, nou misschien wel 999 van de 1000 keer heel voorzichtig en zal niet snel in de politieke arena stappen. Die rechter zegt alleen maar iets over dit soort moeilijke onderwerpen als het daadwerkelijk onderwerpen aan de orde zijn waar de rechter over gaat. En dus in dit geval geldt dat bijvoorbeeld rond het Mensenrechtenverdrag, artikel uh, het EVRM, waar ook Aruba aan gehouden is. Premier Rutte zei eh, aan het eind van de Rijksministerraad dat hij de eilanden niet kan dwingen om huwelijk te accepteren. Uh, ja, het is, dit, dit is aan de landen, dit is aan Aruba in dit geval. Uh, behalve als het natuurlijk in strijd is met wet en verdrag. Uh, en daar, dat is de discussie of de rechter er wel of niet over gaat. En de rechter heeft gezegd: ik ga erover, want dit is in strijd met verdrag. Uh, nee, dat verdrag geldt voor het Koninkrijk. Dat Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens, EVRM. Dus dat is de enige eh, weg waarop Nederland ook er iets over te zeggen heeft. Want niet alleen Aruba wordt erop aangesproken als het in strijd zou zijn met het EVRM, maar het hele Koninkrijk en dus ook Nederland. Uh, maar ik vind het heel goed dat die discussie in Aruba wordt gevoerd. Aruba moet discussiëren over het homohuwelijk en hopelijk ook invoeren dat werkt altijd beter dan wanneer Nederland zegt: jullie moeten dat doen. Recentelijk heeft mijn collega uh, Kamminga daar ook vragen over gesteld en aandacht voor gevraagd. Hè, en ook andere parlementariërs in Nederland. Wij vinden het ontzettend belangrijk dat je, dat is een burgerrecht, dat je kunt zijn wie je bent, kunt houden van wie je wil. En dat je dus ook in vrijheid uh, dat, dat kunt beleven. En uh, dat, dat is een fundamenteel recht. Dus uh, wij hebben zorgen dat dat nog niet overal volledig zo is. Maar het is een beetje verschillend wat de, de minister-president van Nederland heeft uh, verteld uh, gedurende een persconferentie. Um, dat de, de Nederland niet uh, de eilanden kan dwingen om de homohuwelijk te accepteren. Dat klopt, nee dat klopt. Maar je, je kunt wel je zorgen daarover uitspreken. En dat is volgens mij heel duidelijk gebeurd. Maar het is niet dualistisch dan? Als dat, dat er niks aan de hand kan gebeuren, dat er misschien de rechten niet in de eilanden dezelfde zijn als in Nederland. Dat, dat snap ik. Kijk, maar uiteindelijk is het, um, uh, is het wel zo dat we ook met elkaar hebben gezegd van dat, dat het bij uh, de vrijheden van een mens hoort. Hè? Dat je kunt zijn wie je bent, houden van wie je wil. Uh, en uiteindelijk dat, uh, dat dus ook de homorechten daarin uh, ge, gerespecteerd worden. Betreurt u niet dat de, een, homo, een homopaar niet op het eiland kan trouwen, maar ze, als ze ook de Nederlandse paspoort hebben? Dus dat er is een soort dat ze, dat ze niet, niks kunnen, kunnen aandoen. Dat, dat het niet de, dezelfde situatie is in, in Nederland als zoals in Aruba en Curaçao. Het is niet dat ik dat niet betreur. Natuurlijk is dat onze partij, mijn partij streeft daarnaar. En dat zal altijd onze inzet zijn. En daarom hebben, daar hebben we ook in Nederland voor gestreden. Uh, en betreuren is inderdaad een woord wat we, wat we daarin bevestigen, dat, dat we dat jammer vinden. En er zijn nog meerdere onderwerpen waarin dat inderdaad teleurstellend is als we daarin uit elkaar lopen. En is dat dus de reden om met elkaar het gesprek op te gaan? Ja. En meer commitment in te, in te vinden? Ook. En elkaar te ondersteunen waar dat nodig is? Dat ook. Bijeen is een hele progressieve partij voor wie mensenrechten aan de basis van onze ideologie staan. Uh, en dat houdt natuurlijk ook in zaken als het homohuwelijk. Tegelijkertijd moeten we oppassen dat we niet vanuit een emancipatie die in Nederland uh, uh, al eerder is ingezet, eisen gaan stellen uh, en een natuurlijk proces van emancipatie verstoren. Bepaalde zaken dwing je niet af. Die faciliteer je. Je praat daarover met elkaar. En nogmaals, wie mensenrechten als uitgangspunt neemt, zal uiteindelijk komen tot de conclusie dat het een ieder vrij staat lief te hebben wie die lief wil hebben. En dat daarmee ook rechten als een huwelijk geborgd zouden moeten worden. Het gaat vooral om de verhoudingen en de manier waarop je tot consensus komt. Mirella Paul ku a kombersá net ku nos net despues di señor Jeroen sorry net despues di señor Jeroen Recourt ta ta e presidente di lokual ta e komishon pa lokual ta asuntunan di relashonnan den Reino pa Tweede Kamer i de fakto e tambe ta miembro di e partido VVD ku ta e Partido di señor Mark Rutte y e parlamentario Kamerlan cu a haci preguntanan aki sigur tambe na Hulanda ta halando atencion pasobra nan ta mira e ora ey pues e desaroyo aki di cerca. Hopi di nan no ta na altura mes di locual ta comi biba riba e tema aki na nos islanan. E miembronan di e Eerste Kamer como Tweede Kamer ta basta na altura si Patrick di loke ta sosode riba nos islanan y naturalmente nan ta preocupa pasobra nan kier mira i wak pa salvaguardiá lokual ta e derechonan humano na nivel di Reino. I señor Jeroen Recourt ta basta duidelijk kon e ta interpretá e tema aki, pues ta parti di Reino tambe tin ku ta garantisá ku e derechonan ta igual. I ta bon pa menshoná, Marco, ku señor Jeroen Recourt ta un ex hues Na na hues, pero el a traha tambe na Aruba, dus e konosé e e e e e kustumbernan un tiki di Aruba, el a bisa bo korektamente, nuebe shen nobenta i nuebe bia di mil, e hues ta èkstra kouteloso pa e no bula den kurá polítiko, pero despues di tantu aña ku polítika na Aruba a drumi den lus bèrdè, no ta tuma un desishon ni pro ni kontra, Un hende ku tum'é, anteori e hues a disidí ku e ta tum'é p'e. Awor nan a rabia ku e hues, awor nan a apelá i awor bo ta wak politiek Den Haag ta opiná derover. E úniko kos ta ku mester tene kuenta ku na Hulanda ta biba diesocho òf ta diesshete mion habitante, aki banda ta nos tin shen, shen dies mil habitante. Bèrdat nos ta un solo reino, pero tin kosnan ku na Hulanda por i ku na Hulanda nan ta na fabor ku aki banda Nos no por, pa motibu di nos kultura, pa motibu di nos tamaño, pa motibu di otro retonan ku nos tin, pero nos mester por papia i mira te unda ta bai haña otro. Pero manera pa señalá, Marco, meskos ku na òf echo ku na Aruba tur dia tin notisia riba matrimonio meun sekso, Na Kòrsou ta ménos i na Hulanda pa nan ta normal kaba ke men pa nan no ta ni papia mes erover pasobra e ta algo normal den nan komunidat i den nan kultura ora ki nan den nan sistema pero pa nos e ta algo ku mester bai adaptá si ta si ta esei de direkshon ku nos tin ku bai esnan ku ta kontra lo mester adaptá i si nos no bai esnan ku ta pro tambe lo tin ku adaptá di biba riba un isla kaminda ku te ainda E e esei no ta posibel. Den momentonan aki bo tin e dos kamponan di tur banda ta ta fòrsa ken tin rason i tin biaha e kampo pro tambe ta un tiki fòrsa dimas ora ku ta kuminsá duna mucha lès na skol pa bisti na mucha muhé, mucha hòmber bisti mucha muhé, mucha muhé bisti na mucha hòmber kon mi ta kontra pasobra bo tin ku laga mucha keda mucha ora nan bira grandi nan disidí nan ta bai links òf rèks ta nan ta nan asuntu pero no tin mucha bo ta pusha nan kaba den un direkshon ku nan no kier bai. Di otro banda, esnan ku ta kontra, mira, tene ki si Speed ku Patrick disidí ku mañana ku Dios ke nan ke kasa ku otro, ken abo ta pa bisa no? Si ta esei ta nan felisidat, si ta esei nan ke hasi, awor si bo no permití nan kasa, nan ta bai biba ku otro tòg. Anda bula avion bai 45 minüt Boneiru, dal un kasá bin bèk. Ke men no ban hinka bo mes tampoko den deseo i felisidat di otro. Tin dos hende muhé bisa, no, ami ke kasa ku, nos ke kasa ku otro, anto e ora so be it. Ke men e ta un tiki fasioso. Nan bida ta. Tanten ku nan ta kousa daño ningun hende. Juist. Nan ta kousa daño ningun hende. Bo por bis'é, ah no, pero ta ta pa kari Dios, hermano. Den mente. Esun ku ta liber di piká. Tira e promé piedra. Tira e promé piedra. Awel, Marco, nos ta kla ku mi banda, no? Bon apetit. Brian a manda bisa ku e tema aki ta halto. Brian a manda bisa ku e koki ta halto riba bo lista di E tema ta hopi halto riba bo lista. Mi ta pendiente tambe di e parlamentarionan di Kòrsou ku sigur tambe ta vosiferando nan Riba e tema aki, aunke manera bo menshoná na Kòrsou e tema no ta konviví masha hopi mes ainda, mirando ku e gobièrnu di Kòrsou di inmediato práktikamente a opta pa bai den kasashon. E ora ei e tema a keda un poko mas den keto, den silensio, pero tambe tin opinionnan dividí aki na Kòrsou pa lokual ta e tema aki i mañan sigur nos ta bai kompartí ku nos oudiensia lokual ta e tema aki tambe. Marco tur kos bon hopi brasa ku sunchi na señora Zus e ta e ultimo den skina Mas na pariba. marshe mas pariba bo ta bai bras'é pa nos duna un sunchi di Speed Andrade ku Patrick Paskel for di Aruba anto bis'é pronto nos ta pasa bishit'é i ku nos ta hopi kontento ku nan ta bai renobá henter e area di marshe di plaza así ma komprende di Marco ku ta bira un kos masha moderno. Wel, kla ta. So e plaza, e Mark Benson ta plaza. wardando mi caba dus. Ah, Mar Pero. Mark Benson ta na Kòrsou. Pa paga o pa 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 bo kome kuné? E ta bai gasta bo daggeldvergoeding, wakaya. Boso sabe, eso si. Ok, Anyhow, tur kos bon. bai poko poko. Sí, Mark Benson, Mark Benson tambe ta na Kòrsou kaba, dus pa otro asuntonan, pero bo ta lift riba e daggeldvergoeding di pober Marco aki. Zo, despues di un ora di noticia, permiti nos un rato tambe gradeci nos casnan comercial na e momentonan aki. Mi Pasobra cora nos bon. no hatch e propagandanan. Yes. Na web nan kere si hatch. Anos kere si hatch, morto. Tende, eh, pero like and share mientras tanto, like and share, like and share mesora, pasobra bo tin chance di gana premio awe, ke men ainda bo ta na tempo, like and share. Pasobra tin dos ganadó ta subi saca awe. Y shona no lubida tambe ariba PDL, ya, crece cu PDL. Nos ke yuda bo, ya, nos ta yuda bo, por ehempel cu e cursonan special cu ta bay tin pa commercial assistant, quality assistants, assistant y hopi cos mas. Por ehempel, shete di maart caba, nos tin un learning schedule, ya, conoce bo poder, ya, y esaki lo bay ta Pa recepcionista, ya, telefon, e ta bay ta di seis or pa ocho or, dia shete di mart. Ta bay tin tambe esun di Basic and Advanced Computer, di seis pa ocho, dia ocho di mart. Diesun di mart, di dies or pa diesdos or, bartender, mixology, waiter y customer service, ya. Ta bay tin tambe di. Otro mas, otro diferente cursonan mas cu ta bay tin. Y bo por yama si bo ke sa mas con pa yega na e workshopnan aki. Y e ta bay ta sinku seis kuater diesun sero dos, sinku seis kuater diesun sero dos, ya. E e workshopnan aki bo wòrdu duna durante na cas, ya, den cas of den cas mes, tambe ora di trabou. Òf durante oranan di anochi. Nan tin un tim kla pa yuda bo ku tur esaki. No lubidá, esei ta PDL. E number di telefòn ta ei kaba. I nan ta mester hende pa traha tambe. Ke men bo por yama nan, pasobra nan mester hende pa traha. Manda bo e number awor i kaba. Manda bo e number awor i kaba. I bo por yama nan libremente na 564 1102. Nan mester hende tambe pa hasi Trabou. Wing Tun Home Center ta warda riba bo, tende. Wing Tun Home Center ta kla pa yuda bo ku tur loke bo mester pa bo kas. Shownan, felisidat bo ke tin na bo kas, bo ta drenta Wing Tun. Banda di Top Car, bo ta haya bo kelki. Ey wak, no solamente pa bo kas, pa bo restaurant tambe. Ya, bo negoshi, bo mester, bo tin un bar, bo mester glas, bo mester kelki, bo mester delaste un kos, nos tene pa bo aya. na Wing Tun Home Center. Y si bo kier muebles, nos tin muebles pa bo tambe. Ademas di tur cos pa cushina, manera e loke bo mester weya, panchi, de las un cos, tayo, conchi, sopi. Wel, nos tin tur pa bo. Pero tambe nos tin pa bo na Wing Tun, nos por prepara full un cushina pa bo. Esta cu e marmer, quartz stone, etcetera, etcetera. Y mescos tambe nos por haci na Wing Tun Home Center, kashinan nechi nos tin, ful e cushina, wasbak, konan nechi, konan pa baño, set di sala, set di comedor, hopi cos bunita nos tin aya na Wing Tun Home Center cu ta keda na e Rudolf Arendstraat, e ta net pa bani Top Car y nan e ta keda. Kimen bishita nos, nos personal atento cu ta stima atende nos clientenan ta warda ariba bo. Anto Les Capuchinas ta warda bo, e ta keda, Les Capuchinas ta keda net net pa bou di Wing Tun, anto for di mainta caba nan ta invita bo. Anto bo sa cu awor aki nan tin bolo. Bo mes sa surtido di bolo traha eiden mes pa ora bo yega bin bebe un koffie of topa cu un hende bo sabori'e nechi y pasa ratonan dushi. Esey ta na Les Capuchinas cu tin nan mesun bakery, nan tin bolo sabroso, wak con bunita e bolo aki ta, nos ta warda bo for di mainta te cu atardi pa bo bin pasa un rato dushi. Y bo bin cu bo mascota trankil pasobra bo mascota ta bon bini cerca nos tambe aya na Les Capuchinas. Nos ta warda ariba bo. No lubida. Anto Aruba tambe mi kier acorda bo ariba Faya Bo Haya. Faya Bo Haya. Faya Bo Haya ta bai ta na Palo Marga dia prome di aprel brother. Esaki ta un adrenalina total 100% caminda cu lo brommernan lo pone cos ronca co raffle la mater wutututututututut muchanan cu scooter ta bay core riba kwart mile ambo demolition derby autonan ta dal den otro bo ke sa bo ke sa mas bo ke mira un poco di dje Mi ta bai lòs pa awor aki. Atencion! Shell Helix Motor Oil, Ibis Beren cu berennan di calidad, Eagle Aruba Resort and Casino, Double Down Sports Bar and Grill, Tropical Bottling Balashi cu su productonan, Ruiz Takeaway, Jay's Tire Shop y Destroyer Racing ta presenta Faya Bo Aña Diesun Dia Un na Palo Marga, dia un di april, dia prome di april caredanan estilo pelicula, ata drama, camara, accion, luz y semute tur den un. Campeon lo bay cas cu 4000 eldo, subcampeon 2000 eldo, tercer lugar 1000 eldo, faya bo haña bonus 1000 eldo. Ride along drive no maki keda afo. Atraccion special di anochi cu semper ta bula bo curason fo'i lugar ruman. Kens bo ta Demolition Derby! E biahi Den gran forma paso tur hende ta ready pa bai all out. Djaweps dia 30 di mart Car and Bike Show y unico, unico dia di inscripcion na Double Down Sports Bar and Grill. Anto djasabra porta ta habri for di un or y tres or en punto cos ta ranca sali. Entrada 25 florin pa adulto y mucha te cu 12 aña 5 florin. Anto directamente for di Corsou tu papi papi rico MC Moon ke men bo por perde. Faya bo aña 11. Esaki ta esun, sin duda algun, Destroyer Racers a bolbe roba un dia un bon por perde ruman paso t'esaki ta esun sua. Esei bo sa, ambiente total na Palo Marga prome di aprel, e porta ta habi trempan ya for di un or kaba y tres or evento ta kuminsá Ku hopi adrenalina. Esaki ta koko ta yena Palo Marga rant rant di hende i muchanan i mayornan tambe ta gosa. Ke ben kusa prepará bo di bisa bo dianan aki unda bo ta bai haya bo ticket pasobra ticketnan ta yegando pa e subi merkado tambe. Shownan bo sa ku na San Nicolas no? Awe mi a pa kasualidat mi a bai einan awe, mi a bai awe, mi a bai bishita Cool Squad. Cool Squad ta keda na Weg Cerro Preto. Ya, Weg Cerro Preto, e net pabou di e edifisio e e Eddie Briesen, ya, e ta keda kaminda, bo sa unda e kas di partido di avp ta ta? Mas fásil pa bo. Kaminda e kas di partido di avp tabata ta na San Nicolas, einan Cool Squad a habri. Un lugá full renobá, kambiá nèchi, ya, nan a renobá e lugá i komersiantenan a disidí di habri un lugá na San Nicolas, ya. Anto e yama Cool Squad, bo no mester bin te playa awo pa kumpra un airco ruman. Einan mes bo ta kumpra bo airco, bo ta djis yama, bo ta pasa kon ku bo ke, nos ta bai hib'é pa bo i asta si bo ke ora ku nos yega ke airco se kabó, ya, nos ta, bo ta. Paga e ora ei cash of swipe. Esei ta servisio ku Cool Squad a habri awor na San Nicolas, Weg Cerro Preto. Einan e ta situá. Ya, pasa bishitá nan na e rotonde ku tin bani Filomena College, despues dje bani pa bai kaminda, einan e ta situá. Ya, el a habri su portanan i no ta solamente airco nan tin pa bende bo, nan tin piesa pa wasmashin, pa dryer, pa cooler, pa freezer, pa airco, delastungo pa frishider, pa stof, tur Tur piesa nan tin pa bo i nan ta habrí. Bo por yama nan libremente, ya, na 583 6367, 583 6367 òf WhatsApp nan na 568 95 93. Weg Cerro Preto number 9. Awe mi a pasa einan. Mañan mi ta bai pasa por ta e videonan di e lugá. Bo mes ta hay un bista ariba djele. No lubidá. Shownan Candle Oil ta e mihó azeta. Ya, bòter kòrá tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil pa motor di boto, motor di di outo, transmission, etcetera, etcetera. Tambe kòrdando bo, esaki ta e e bòter kòrá tapa pretu. Wak candle oil, e mihó azeta. Big Wheel Lottery, ey, weganan di number di katochi, ah, premionan bon bon pagá, premionan gordo gordo, no lubidá, esei ta. Esei ta e esei ta e e weganan di Bekwee Lottery. Nan ta bende bo diario, sorteo diario, Super Four, Super Five, kuater skina, tres skina, wega di Kòrsou, wega di number di Boneiru, Flamingo, etcetera, etcetera. Ke men esei ta loke ta e Bekwee Lottery. Ecotec tin bo baki sushi, amo bo sa ku mi kasá, mi yega kas, mi kasá e di ku mi, ey nan a hòrta nos barí. Pasobra ayera djaranson ta dia ku nan ta pasa, anto mi kasá ta, nos bari ta keda paden kas, no paden kas, paden di kurá. Korekto. Anto tur djaranson ta sakea tardi, pasobra nan ta pasa mas di seis or nei, ya pa sinku or i mei bo ta pone bo bari pafó pa nan pasa buska e sushi. I nan ta pasa sagradamente, bon servisio di Ecotec. Lugar ora mi kasá bai despues di baha di solo bai wak e di e di ku mi e bari no ta ei. Nan a hòrta e bari. Bo mesa mañana mesora mi di ku nos amigunan, ey ruman, Na primera puntra mi si nos a paga. Mi kasá puntra mi di, mi di Dushi, e koki nan meta kite for kuenta tur luna. Ke men bo no mester ni molestiá, pasobra nan mes ta kite for dje kuenta di pla di CMB, nan ta kite i nan ta bai ku e e e nan ta ko. Ke men e pago no ta problema. Nos no ta atrasá, nos no debe niun hende, nos no debe Ecotec. Awèl, shownan despues nan a bai chèk. E nego mi speed, mi kasá por ta na hòrta bo barí. Luga nos amigo. Robert Carrasquero y tambe e brother Chirino di yama mi despues di no hermano e no sa bay cu bo bari pasobra nos a wak cu tin un wiel cu no ta bon anto e trahadornan eigenlijk mainta nos mester yama bo bisa bo pasobra nan ta pone den e ipad anto mainta nos ta hay tur informacion y nos ta yama tur cliente pero abo ta prome cu nan anto e ora ey kico a pasa mi kier a bisa bo si berdad nos a yama nan nan a confirma cu nan a bay cu e bari pero mañan bo ta haya un nobo nobo bek. Bon Zij ta kos. servicio, brother. Bon Zij ta kos. servicio. Zij ta Ecotec. Bira miembro tambe y bira cliente di Ecotec y haya un servicio meskos ku nos tur ta haya na um, na e área di Noord. Tambe shownan Taco Bell tin su drive-thru habrí na Santa Cruz pa bo pasa, no? Sí, pasa Taco Bell, su drive-thru ta habrí pasobra e dining room ta den un total renovacion pa ora ke habri, brother. Un apertura nechi ta bay tin pa Taco Bell aya na Santa Cruz. Y patras di Corte na Kinikini Building tambe ta ey. Bay busca bo loaded potato square sabroso cu nan tin awor aki. Ta nobo nobo ariba mercado di den restaurant di Taco Bell, e fast food mas barata na Aruba. Ya, cu tur hende ta gusta, grandi y chikito. Anto bo ta bay na Taco Bell tambe Sasaki cu tin drive thru y restaurant habri ta warda riba bo. Y si bo ke autonan electrico, autonan di coriente no ta problema. Bo ta bay bishita All to Car, nan ta e reynan di autonan electrico. Ya, nan ta e reynan di autonan electrico. Anto esey bo ta haya aya na All to Car cu ta warda ariba bo. Bishita nan, nan ta ey cla pa atende bo. Ya, nan ta financia bo e auto, banco ta ey y nan ta yuda bo mesora. Shona, bo tin problema cu cacalaca, frominga, raton, djaca? No ta problema pasobra Primito Pest Control ta e raton matador. Busca e weed killer tambe pa caba cu e yerba y y evita cu tin criadero di sangura rond di bo cas. Y mescos tambe pega pega goodbye tambe nos tin pa bo. Pega pega goodbye tambe nos tin pa bo cu ta no ta mata e pega pega pero ta core cune for di bo area. Anto. Simart. Ey hermano, Simart a bira e supermercado cu tur hende ta bishita. E ta central na Aruba, e ta memey, e ta na Cumaná. Anto di tur skina nan ta yega. Treshen parking lot, carniceria, lugar pa corta beleg fresco fresco. Nan tin nan bakery ca habri nobo nobo. Grand opening, nan tin bolo neche to 25% nan tin awor aki ariba e bolonan, ya. Tur loke tin di haber ku bakery, 25% di deskuento pa bo bin probecha. Mainta bo ta yega na C-Mart, bo ta saboria un dushi desayuno mi ruman. Un desayuno tremendo ku nan tin pa bo. Batido, fruta fresco kòrtá, nèchi, ya. Awèl, bo ta haña esei na sima. Ariba tin un sekshon di apart di kuminda, bo por bin lunch tambe mèrdia trankil. Bin mèrdia, bin saboriá bo lunch. Bo por bai tambe mainta saboriá bo pastechi, dal bo sandwich, tur kos nan trahe fresco fresco pa bo. Anto ariba tambe tin un sekshon di paña nèchi, di kalidat. Sekshon di hopi kos eléktriko ku nan ta bende bo, ya. Parti abou bo ta haya e supermerkado, un monster di supermerkado, ya, ku su kaniseria, su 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 bakery, su koi slice keshi ku ham. Yega serka nos aya na Simart i nos ta kla pa yuda bo. Wine and Dine tambe ta kòrda bo ku nan tin nan restaurantnan rònt Ruba, ya, pa bo bishitá i saboriá un dushi kuminda. Ke pasa ki nan na playa, Café de Plaza, Surfside Beach Bar, Bo ta bai pa bou den área turístiko, bo ta haya Fishes and More. Bo ta haya tambe no solamente Fishes and More, pero bo ta haya tambe Salt and Pepper. Bo ta bai na Hadicurari, bo ta bai na Mumba. Tur esei ta restaurantnan di kalidat di wine and dine ku tin su nòmber nèchi nèchi trahá. I si bo tin problema ku dentadura, Bo ke drecha bo djente, bo ke hasi bo djentenan blanco, bo ke yena djente, pone corona, etc. No ta problema pasobra Ernesto Bermudez tin Dental Solution ku ta un clinica di mas moderno na Aruba. Meskos tambe mi kier acorda bo ariba Airtec. Airtec tin su airconan Daizuki. E ta keda aki na playa na Curistraat dos, anto airconan ku ta gasta Poko koriente asta ku bo por sende e airco i paga e airco unda ku bo ta. Pasobra ta un sistema di wifi, airconan moderno. 583 9944 Yama nos, nos ta bin deliver pa bo e airco i bo ta paga ora ku nos entreg'é. Bo ta swipe o bo ta paga cash. Esei ta AirTag ku su airconan Daizuki. Kòrda riba Apex, sí. Apex ta awor aki riba mercado, e cement mas fresco pasobra e ta worde empaketa na Aruba y bo ta haye y cla ta. Esey ta Apex cu t'ey pa bo. Tambe na Apex na Barcadera bo por cumpra, bo por haya santo pa basha, santo pa pleister, pavers, bloki, Tur loke ta e materialnan ei di konstrukshon nos tine pa bo i ku ta pasa den un prueba den nos laboratorium. Anto si bo mester tambe di Apex bo ta bai na Do It Center, nan tine tambe pa bende esta e sement di Apex. Tambe kòrdando bo ariba e-post pasobra tin biaha bo ta buskando algo ta online bo ta mir'é pero bo por shop online pasobra na Aruba bo no ta haya, awel bo por shop online ku e-post i Bo no mester bai postkantoor busk'é. Nan mes tin e servisio di tres'é pa bo. Esei ta e servisio di e-post. Anto si bo ke sa mas i bo ke bira miembro, bo ke registrá, no ta problema, pasobra nan ta kla pa yuda bo ku esaki tambe. Djis whatsapp nan na 592 60 80. Bo mester un plaka fia, bo mester un loan, no ta problema. No ta problema, pasobra ku mi kier a bisa bo ku e Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan pa asina bo hasi bo soño bira realidat. Meskos tambe, shownan, ban Gloria, ban topa awe. Awe ta un dia pa nos topa na Gloria den un ambiente di famia ku un tremendo servisio. Ban Gloria, ban kuminsá. Laga nos drenta mesora, Sizzle ta i nan mes ta banda. Sigui bai ariba, bo ta haya PF Chang na bo man drechi. Bo ta haya tambe Starbucks, ice cream, pizza pizza, traha pizza traha bo dilanti. Bo ta haya tambe Lettuce Eat. Bo ta sigui bai mas paden, bo ta haya Olive Garden. Bo ta haya bo movie, kaminda henter famia ta bin wak sine. Un amistad, amigunan, tur ta bin. I tambe e muchanan tin lo luga i hunga, stay and play. Ke men pasa ratu dushi ta un lugá. Ban topa na Gloria, ban pasa ratunan suave aya na Gloria. Ke men nos ta warda ariba bo pa bo pasa bishitá nos. I meskos tambe, si bo dal bo outo òf bo ta envolví den un aksidente di tráfiko, un seis sinku. E number, esei ta e number ku bo tin ku yama, Forenses un seis sinku. Nan ta bin dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i tur kos ta kana nèchi nèchi. Atco Heavy Equipment ta korda bo ku nan tin e truck pa lasta bo container i hib'é tur kaminda i chubato pa rosa tereno, lanta tur sushi bai kuné, ta parti di e servisio di Atco Heavy Equipment. A to Z Roof and Home Restorations. Abo tin problema ku bo dak? Bo dak ta bati, bo dak ta ronka, e ta pasa awa etc. Yama e dòkternan di drecha dak. Tur tipo di dak nos ta handle. Kita dak, pone dak, drecha dak, traha dak. Esei ta A to Z, shete 41 48 dies. Tambe mi kier a bisa bo ku Smart Systems Security tin e alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Sí, pa bo kas i bo negoshi. Esei ta e Smart Systems Security. Bo por yama nan libremente pasobra nan t'ei kla pa yuda bo. Ya, tuma kontakto ku nan i nan ta willing pa pone un traha un quotation pa bo sin ningun problema. Djis dal nan un call na 588 4259. Nos ta bay continua cu mas informacion pasobra manera mi a bisa bo esaki ta e luna nacional. Anto mi kier a bisa bo cu e shirtnan 12.50 pa un shirt color blanco. Ya, bo ta haye ku e emblema ku abo kier. Mi ta mustra bo emblemanan. Ya, esaki ta un. Manera shirt blanco, 12.50. Anto di kalidat, geprint, nechi, ya. Di koló ta 17.50. I ta shirtnan di kalidat. Shirtnan di koló, 17.50, geprint, ku BBO inkluí. Ke men, e ta un prijs bo ta paga. No ku bo ta paga, e ta 17.50, anto ta bin BBO riba dje. No. E ta inkluí kaba den e preis. Buska bo shirt pa bo selebrá Dia Nashonal. Kompanianan grandi, hotèl, empresanan, yama Marichi na 586 8989. Kuminsá reservá bo shirtnan djawo pa nan prente pa selebrashon di Dia Nashonal. Bo empleadonan ta bistí nèchi pasobra nos tin ku selebr'é huntu. Ya, den forma patriótiko. I Marichi Printing tene pa bo. Meskos tambe. Kabesantenan di skol, pone atenshon, mayornan, etc. Buska boso shirtnan pasobra Dia Nashonal djasabra, diesocho di mart, nos tin ku selebr'é huntu. Paskel, nos ta bay kontinuá ku mas informashon, like and share, pasobra nos ta den e last lap kaba, like and share, like and share, ya, bo por gana premio, kaha di chel, ya, bingo, loto, e shirt di bintikuater ora, cups di bintikuater ora, shirt di loto, t-shirt di loto, tur esakinan nos tin pa bo. Awe den ora di mainta tuma lugar un reunion entre Minister Glenbert Croes encarga cu maneho di energia di nos isla hunto cu Ton Royer di Utilities Aruba NV, Alfredo Koolman di web Aruba NV, Anthony Iroskin di NV Elmar. Mirando e setting di e reunion por conclui cu ta Ton Royer di Utilities a dirigi e reunion cu por cierto tuma lugar Na oficina di Utilities Aruba NV, den cual e minister y web ta sinta cara a cara cu NV Elmar pa atende e asunto di reduccion di tarifa di awa y coriente. Gobierno ta bou di presion pisa di parti gremio sindical y comercial cu ta boga pa un reunion urgente relaciona cu reduccion di e prijsnan di utilidad. Tempo cu minister Glenbert Croes a introduci e tarifanan nobo cu oposicion ta cataloga como medida, El a primintí ku ta temporal i ku asina e preisnan baha ku outomátikamente e preisnan lo baha tambe. Pero, no opstante ku e preisnan a baha algun siman pasá kaba, pueblo ainda no ta sinti nada i e web i Elmar a opta pa deliberadamente, ku permiso di Utilities Aruba NV, pa keda sin redusí e preisnan aki. Eksperto i konosedó di materia i ta serka di e kompanianan di utilidat a sigurá ku redukshon di preis no ta un asuntu fásil. Ta premirá ku e preisnan lo no baha pa awó i sigur no na e mesun nivel di kasi 30% ku a subi e último. Por kòrda ku dia 29 di yüli 2022 Gabinete Wever-Croes dos a anunsiá oumento di preis di koriente ku kasi 23.9% ku sin duda tabata un oumento drástiko. E aumento tabata vigente pa kas i negoshi mesun kos. Tarifa di awa tambe subi ku un averahe di mas o ménos 27.77% pa uso doméstiko partí den diferente bracket. Pa gremio komersial, spesialmente hotèlnan ku ta esun ku ta usa mas, e aumento aki hasi un impakto masha grandi riba nan gastunan di operashon. I mirando ku Minister Glenbert Croes a subié di un dia pa otro, no a duna hotèlnan chèns pa adaptá nan tarifanan. I komo ku a primintí ku lo ta temporal, a pensa ku ta pa algun luna so, pero ocho luna a bai kaba sin tin ningun indikashon ki ora e lo baha i pa kuantu. Sindikatonan den representashon di e klase trahadó tambe ta insistí ku tarifa di utilidat ta pisa hopi riba e presupuesto familiar. Dor di yega a oument'é asina sin ku salario a subi, ta pone ku e klase trahadó tin hañ'é den un défisit tur luna. Opa, ku ta representá e penshonadonan ta sigurá ku e situashon ta pa nan ta asta pió. Esunnan mas hoben ainda por hasi un side job pa purba tene kabes riba awa, pero nos grandinan hopi biaha kurpa no ta duna pa por sigui traha mas. Nan entrada ta limitá i ta fiho tur luna, pues no tin espasio pa e tipo di oumentonan di sorpresa asina, speshalmente tarifa haltu di koriente a dal nan masha duro. Mientras di un banda gremio ta boga pa redukshon i pa normalisá e tarifanan, awor ta resultá ku e kompanianan tambe ta bou di preshon di banko i agensianan ku a fia nan plaka pa mantené nan entrada i reservanan stabil di akuerdo ku lokual a akordá ora di a fia nan plaka. Nan ta preokupá ku ora preis di heavy fuel oil a subi, mester a adaptá e tarifanan mesora. Pero ora ku e direktor di web a hasi esaki, e mesun minister Glenbert Croes a rabia i a fluit e bek, ordenando pa no oumentá nada i ku i ku no a dun'é permiso pa hasi tal. E tempu ei web a informá Parlamento di Aruba ku nan ta koriendo kaba den kòrá i ku e desishon aki di gabinete Wever-Croes dos ta hinka e kompania den mas problema finansiero. Pues, si analisá e situashon bon, e preis di awa i koriente haltu ku nos ta paga awe na Aruba no ta pasobra e gastunan di produkshon ta haltu, sino ku pueblo mester paga awor pa desishonnan polítiko robes tumá algun luna pasá. Den di sierto forma, pueblo tin ku paga un medida pa yena e kuentanan di web i Elmar atrobe siendo ku nan mes a permití pa laga e kuentanan bira bashí. Basta nan por cumpli cu e programa politico di e dos partidonan na mando. E ora kisas mester evalua e mesun gremionan aki pa entama un caso civil contra e tres directornan aki y pone nan personalmente responsabel pa e decisionnan cu nan a tuma na desbentaha di e compania y di henter pueblo. E asunto aki ta demostra un biaha mas cu ora politica mete den companianan priva di gobierno, casi semper e resultado ta devastador pa pueblo. Si e asunto aki resulta den un caso den corte, e lo bira di dos reto huridico cu Minister Glenbert Croes ta confronta den su carera, p'e mesun motibo y n'e mesun compania. Esta web. Tur ta ta dor di esaki a crea Utilities Aruba NV. pa sirbi como un defensa pa proteha e compania di utilidad for di politica. Pero obviamente e sapato ey ta keda Toon Royer hopi grandi y awe su maneho slap ta bisto pa henter nos pueblo. Esaki ta e informe cu a sali awe den oranan di mainta lat ora cu Web, Elmar, Utilities ta na mesa ku Minister Glenbert Croes. E mandatario, klaro, bou preshon polítiko, bou preshon di pueblo ta pidi e kompanianan baha, redusí e tarifa i redusié na unda ku e tabata na yüli 2022, ora boso a oument'é. I awor e kompania ta bisa, sí, pero nos no a sali for, nos no a logra sali for di kòrá ainda. Pasobra promé ku a duna permiso pa oument'é pa dia promé di ougùstùs, Ya tin algun luna kaba, si mi ta ekiboká fe yüni nan kier a oument'é, e tempu ei a ordená direktor e direktor di web a anunsi'é, nan a fluit'e bèk. Awèl, e ora web a keda drei tur e luna ei den kòrá, den kòrá, den kòrá, ku konsekuensia ku awoki, ounke a oument'é i ounke e suma ta drentando, e no ta yena e bashí ku a keda atras. I esaki ta tin biaha bo mester tuma desishonnan No popular, pero sí necesario na bienestar di e compania. Awo a prefera y a opta pa hunga politica di miedo, pasobra e pueblo ta bay rabia. Awo no a aumenta, prome cu tur cos no a hedge, ta dor cu no a hedge nos sa nos den problema. Ya ta prome palo caba cu e gerencia di web a comete, aunke cu caya ta papia cu Lati Wever a manda un karta pa gobièrnu den kual e ta konsehá pa Hedge komo direktor i nan a bis'é no, ke mende ora i bo bo rabia ku Lati, el a hasi su trabou p'e banda ei. A bin e otronan e ora i nan a disidí no Hedge, bueno, awor nos tin e problema. Awor nos tin un heavy fuel oil halto, nos mester a oumentá komo kasi kasi 30%, 27 punto tanto por siento, awor mester bah'é bèk. Pasobra e hotèlnan ta pagando dineral, pueblo ta pagando dineral na preis di awa i koriente, pero awor e kompania ta bisa si, pero nos no por bah'é ainda. I si nos bah'é, nos no por bah'é den un tarifa, nos ta bah'é djis un tiki. Pero esei no ta kombiní e minister politikamente. Ke men awoki e kompanianan ta haña nan den un situashon ku nan tin ku kumpli ku un programa polítiko. Siendo cu nan ta compania priva cu tin un deal cu pueblo. Nos lo sigui esaki di cerca, pero for di gremionan nos ta yando señal cu tin intencion pa cuminsa casonan civil personalmente contra directornan di compania di utilidad pa decision cu nan, pasobra na final abo ta responsabel, bo por haya ordo di minister, pero abo por tuma bo retiro tambe. Si bo di akuerdo, bo tin ku tuma bo retiro. Pero bo a keda bou preshon pa bo salario, pa bo ehekut'é. Awèl, awoki, Toon Royer, Anthony Iroskin i Alfredo Koolman ta personalmente responsabel pa e debakle ku nan a hasi ku e pueblo di Aruba i awoki pueblo ta bin nan tras. Pasobra abo ta direktor. Ora minister a bisa bo, bo no por komo, bo mester a bisa minister mi no por. Pasobra e ta un desishon onverantwoordelijk. I ami no por keda komo direktor i ora i abo mi sinta riba mi stul. Pero bo a spanta, bo a dobla. Awor bo tin pueblo riba bo i bo tin e gremionan ku ta evaluá pa bai tras di bo kas, bo outo, bo pertenensianan, e terenonan ku bo famia laga tras, pasobra un hende tin ku paga shonnan. Nos no por keda mas ku ta tuma desishonnan robes anto pueblo ta sali kens. Semper i kuando un hende mester sali responsabel. Awel den e kaso aki no ta e pueblo. Bosnan ku a desgrasiá web Elmar Utilities, bosnan tin ku para responsabel i kere mi. Tin notisia pa bosnan, kuminsá yama abogado, paso nan ta bin boso tras. E wega di skonde tras di gobièrnu tin ku kaba. Bosnan ta hunga wega polítiko, bosnan wòrdu nombrá polítikamente, awèl ora ku tin problema polítiko, boso mester karga konsekuensia Politico. A bira dos or mas seis minuut. Awor ei, awor ei m'a bisa, m'a papia di, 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 m'a papia awor ei, pasobra djis aki rato nos tin e sindikatonan i, i, i komersio a, a uni, a reuní no, ariba e Claro, men koi rabia. preis awi ku nos ei pas'é, nos tin ekinan, i nan ta poko disgustá, pero awor ei m'a papia di barí di Ecotec ku nan a bai kuné ayera, ora m'a chèk ku, awèl mi kasá a kaba yega kas awor aki, el a kaba di duna lès, el a yega kas, el a manda mi un pòtrèt, mira aki, barí nòps nòps. Bo mesa poni dilanti kas i mira aki. Nechi nechi Paskel. Ah? Esei ta e servicio di Ecotec ruman. Tremendo. Tremendo. Danki e e Ecotec pa e bon servicio. Jaime Chirino. Esei na mes. Mister Anto Bucket. anto papiando di limpiesa mi no sa ken a bai hasi limpiesa ruman. Pero nos a pas'é i nos a Pone un video di dje, nos a pasa repasá vários lugá. Mi no sa si den Luxemburgstraat, mi di ku Mister Fleet, Garcia, bai tira un bista pa mi na Luxemburgstraat si nan a banda di bo kas ei, si nan a limpia e e e e e sushedat ku nan a benta. Bai wak pa mi, pasobra esei tambe mi ke sa. Pero esun banda di vèlt di kreket, banda di container, mira kiko el a keda, bròder. Limpi limpi! Danki di kurason na e departamento, mi no sa kua. Tin biaha mi ke sa ken nan ta pa mi elogiá nan, pa mi gradisí nan den nòmber di e pueblo ku ta manda nos e informashonnan aki. Pasobra nan, mi sa ku bosnan un pa kana wak trai tur kònteiner ken tin sushi òf den kua mondi tin. Pero nos ta yuda bosnan dor ku e pueblo ta pidi nos pa pasa e konan aki i asina bosnan ta haya sa i bosonan ta bai p'e. Pero na momento ku boso hasi limpiesa, Pa nos ta di importancia tambe pa nos sa ken a haci e limpi, pa nos gradici e departamento concerni cu a haci e limpieza. Y mi ta spera cu nan manda mi bisa, manda bisa mi cua departamento a haci e limpieza aki banda di veld di cricket. Y e peticion ta bay n'e porconan pa por fabor laga e lugar aki limpi. Ya? Eynan no ta lugar di tira sushi, por fabor. Ya? Por fabor, si no abo ta gusta pa nan bin sushi bende di bo kurá? No, tòg? Wèl, ban mantené nos isla limpi, ya? Esei te. Anto, promé ku mi bai ku e entrevista akinan, mi kier a bisa bo si, ku Office Systems ta warda bo ku tur kos pa bo ofisina, ya? Tur kos pa bo ofisina. Pero tambe Office Systems tin e stul pa kuida bo lomba. E sit on this di Office Systems ta warda ariba bo. Bai buska bo sit on this di Office Systems, e ta un stul ergonómiko ku ta kuida bo lomba manera mester ta ora bo ta sinta oranan largu den bo ofisina. P'esei, zòrg pa bo buska bo stul di sit on this di Office Systems ku ta situá na Frankrijkstraat. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa bo outo keda salud. Por ehèmpel, sèrvis bo outo, e bombillo, tapijt, wiper, cover di wiel di wiel di auto, tur esei di di wiel di auto si, tur esei nos tin pa bo. Anto si abo tin un auto ku bo no por haya piesa p'e na Aruba, CarQuest ta yuda bo pa bo order e piesa aki. Esei ta na CarQuest. Meskos tambe Antraco Plaza Ta warda riba bo. Abo ta gusta bisti bunita, no? Sí. Bo ta gusta bisti bunita? Awel e ora ei, bon bo tin ku bai na Antraco Plaza pasobra Lendi Boutique ta warda riba bo. Tambe bo tin sfumato i wine room, ya, lugánan dushi pa bo dal bo cocktail, pa bo huma bo sigá trankil. Un lugá hopi spesial pa bo pasa un rato ku bo amigunan. Tambe si bo ta buskando un spa, nos tine pa bo, nos tin Rockstar Nail and Spa, Purely Green, nos ta bende un lugar ku ta bende habonnan orgániko, ya, i tambe orgániko i tambe natural pa kurpa, i asina tin hopi kos mas. E Best Box ku ta kaminda tambe nos por hasi trabounan di fotokopia i hopi trabou di imprimí, tur esakinan nos por hasi pa bo. I na EQ3 nos ta bende muebles. Ke ben bishita nos un rato na Antraco Plaza ku ta un lugá ku tin hopi negoshi, dieseis negoshi pa abo kumpra tur loke abo tin mester. Bishita nos, nos ta warda ariba bo. E Fast Ticketing Branch ta un ofisina unda bo por yega pa kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Kosnan ku awendia online bo bai robes, e ta un eternidat bo yama ta bisa bo no bo tin ku paga tantu, wèl bo ta bai na Fast Ticketing Branch, bo ta hasi trabou korekto i ora mester wòrdu hasi un kambio nan ta yuda bo ku tur esei tambe, bo no tin dolor di kabes. Esei ta Fast Ticketing Branch, ya. I Fast Delivery ku tin un avion ku ta hiba karga di dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Nan tin e servisio ei. Mi kier a bisa bo tambe ku Blossoms, ya, ta un restaurant ku ta habri sinku or djatardi. Anto nan ta invita bo pa bo pasa un rato dushi, kushiná, nan ta kushiná, bo por kushiná huntu ku nan, e tepiyaki, e mesa. I tambe nos tin mesanan normal ku nos por kushiná e kuminda, bin trese pa bo riba bo mesa. I tur lugá pa bo pasa momentonan dushi tambe, saboriá un bon kuminda. I kòrda bon ku nan tin delivery tambe, 586 3388, di sinku or pa dies or nos ta warda riba bo. I Eco Gas tin bo bòter di gas pa bo. Nos ta situá na Tanki Flip. Nos ta bo mesa rock the boat ku nos servisio kaminda ku nos ta serka di tur hende. Anto na Tanki Flip bo ta pasa i bo ta buska bo bòt di gas trankil aya na Eco Gas. Drive thru, paga na bentana, sigui bo kaminda sin ningun dolor di kabes. Esei ta aya na Eco Gas ku ta warda ariba bo. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon na e momentunan aki. Kaminda ku nos a bisa bo ku komersio i sindikatonan ta preokupá ku preis di awa i koriente. I nos ta bai trese pa bo na e momentunan aki pa bo mes haya un bista kompleto ariba tur loke komersio i sindikato a preokupá i a sera kabes pa vosiferá nan preokupashon riba e oumento di awa i koriente. Ateki pa bo. Tur e gremionan a sinta ku minister, nos a sinta ku e direkteur di utilities i ku e direkteur di web. Mi ta kere mas haltu ku esei nos no por a bai. Anto einanan a wòrdu spliká dikon a bin un subida haltu den preis asina. I e kontesta ku nos a haña ta, un, a hasi un fout di no a hedge, humano, tur hende por hasi fout ei, nos ta komprendé esei. Pero despues a hasi un otro fout ku ora e preis a subi hopi, tempu ku tabatin e guera, no a subi e preis di awa pa Aruba koriente gradualmente tiki tiki. Ora nos a kome tur e finansias di web, obviously, i ora ei nan a pensa ku no ta bai sigui subi, pero el a sigui subi e tempu ei, a puntra sektor privá, komersio, tur hende pa duna nan seis luna ku un subida drástiko ku ta ta di 24%. Duna nos seis luna di tempu pa nos bin sinta bek na mesa. Mas ku seis luna a pasa, e karta a bai, nos no a ni tende nada. I manera nos a bisa, si nos ta sinta ku e direktornan, si nan mes no ta kontestá nos, mi ta kere mas haltu ke esei nos no por bai. Loke mi kier a kòrda hende ta ku por ta bari par'é mas na ougùstùs, bari par'é mas na sèptèmber, ta ta mas kalor, ta tin mas konsumo. Nos por ta bo ta pagando un tiki ménos awor, pero no ta pasobra e tarifanan ta mas abou. Dus nos mester kòrda ku ainda nos ta pagando di mas, esei ta plaka ku hende por ta usando pa otro kos di nesesidat na nan kas. I ora un minister ta bisa bo ku nan ta bai revisá e problema, anto bai duna nos mas informashon i baha e preisnan bèk, nos mester por kere nan, nan ta nos gobernante, pero klaramente awor ta demostrá ku nos no por kere nan. Bo ta sinti tòg bintikuater ora promé ku boso konferensia, minister Clem ku chama konferensia ta bisa ku E pronto lo tin un reduccion di prijs di awa coriente. Bo ta sinti cu esaki ta un tipo di politics? Bon, mi ta kere si tur hende volg kon politik ta desde aña 1986, mi ta kere e kontesta ei ta masha fásil mes. E ta lógiko ku despues ku a manda karta manera nos a bisa kaba pa pidi reunion pa yega na mesa pa por diskutí e tema akinan sin ku mester bai den e ekstremo aki manera e ta awo, mi ta kere ya kaba i nan ta bisto ku akinan ta wega tin. Anto anos sigur no ta parti di wega, anos ta den e koki ta algo serio. Pasobra mi ta kere nos miembronan ta pasando dificultad, trahadornan en algemeen ta pasando hopi dificultad caba. Awa a subi, coriente a subi y nos tin cu paga pa nos remedi tambe. Asina mes cu nos como pensionado publico ta paga un suma halto na prima, nos tin cu paga pa nos remedi. Anto esey ta un abuso. Mi ke bisa tambe, ya ku nos mi ta haya oportunidat aki, dos aña sigui nan a kita sinkuenta por shento di nos gelijk bedrag di fin di aña. Diferente karta nos a manda pa gobièrnu i manera señor Maduro a bisa, bo no ta haya kontesta. Nos ke sinta na mesa, anto e plaka ku nan a kita ei no ta un plaka ku. Ta un regalo e ta, e ta un debe ku gobièrnu tin ku e penshonadonan. Si nos wak e rueda di prensa ayera, minister a trobe bisa nan ta bai evaluá, pero e no ta duna un temporada ki dia e evaluashon t'ei. E kompania, nos kompanianan estatal, web, Elmar etcetera, nan sa kuantu barí nan ta usa pa ora asta. Tur e preisnan t'ei, nan t'ei at any time nan por evaluá. Dus un evaluashon por bai hopi lihé einan. Dus pa bisa bai evaluá sin bisa aki un luna, dos luna, tres luna, again, si e nan pasea den un dos dia mes, pasobra bo tin e eerste kwartaal kaba desde awe. Dus einan nos ke bai ku yega ku minister tambe, no bai bisa ku si nos a bai evaluá, pero duna un datum ki dia e prijs a bai kuminsá baha. Dus tur kos a baha, nan ta nan ta skapando plaka atrobe, dus nos no por nos no mester keda paga pa mismanagement manera Torino ta bisa. Pero Evelyn a tin un otro campaña tempo ya nos Boso ta amigonan. fout, boso ta fout. Boso nan boso stop di gaña den boso conferencianan di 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 No, di di gremio, gremio. gremio boso ta fout, boso ta fout. Gobierno primintí y gobierno, gobierno aki ta un gobierno cu ta cumpli. Boso nan mester stop di Leu baha mai, leu mai, leu leu mai. mai, leu mai. Leu mai. Boso mester stop, boso un politiek. Boso ta politiek bezig. Wa, wa, anos ta kere gobierno. Wa, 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 wa. Esaki nan primintí, wa. Baha prijs di awa y coriente. Elimina hedging. Importa gasolin mas barata. Prioridad di mep, baha costo di bida. Evelyn Wever Croes. Bo ta komand'é, nos ta kere Evelyn. Evelyn ta commander in chief. Pali muhé. Minister president, un pali muhé. El a bisa esei, nos ta keré. Segun mi, bosnan ta hunga politiek, e pober señor. Tse, el a bisa ke ta bai bin ku gasolin mas barato. Eh, wak ta hari bosnan ei, wak, wak pa Wak ta hari. E ta bai baha prijs di awa i koriente. Tur kos e ta bai hasi. Tur kos ke el a primintí a resultá lo kontrario. Ta p'esei tin biaha, señora, bo tin ku kòrda. Ora bo haña voto, e votonan ta prestá. Hinka e ko'i bon den bo kabes. Votonan ta prestá i bo tin ku trata e votonan ku honor, ku hopi hopi kariño i rèspèt. Pasobra awe nan ta ei, mañan nan ta bai. Pasobra nan a dabo e konfiansa sperando ku lo bo kumpli. Ata bo laga gremio komersial, bo laga gremio sindikal, bo laga nos penshonadonan, bo laga tur hende na kaya. Klaro abo no ta sintié, bo tata Hendrik Cruz ku su kasá nan ta baña, nan ta landa den un pisina, hoga den un pisina di plaka. Nan tin hopi plaka pasobra gobièrnu ta zelfverrijk nan. Bo tata i bo mama ta p'esei bo un kolega Xiomara Maduro bisa den parlamento di Aruba ku ya ki bo ke p'e hasi Bijbel Bijbel a bisa honra bo tata ku bo mama ya e Bijbel a konta pa Evelyn so pasobra ami ami bo honra mi tata ku mi mama mi hòrta plaka den bintikuater ora duna mi mama si e riko òf duna mi tata ku tempu era bida mi no por tòg. Pasobra e ko e konsta nos konstitushon ta bisa esei. Beibel ta bisa honra bo tata ku bo mama, pero Beibel ke men trata nan bon, duna nan kariño, respetá nan. Beibel no skibi koi plaka di pueblo anto duna bo tata ku bo mama. Esei e Beibel ku nos a siña na skol ku Frèr Tarcisius, ku Frèr Paulino. Esei e nan duna nos un otro Beibel. Evelyn a haña un Beibel speshal, un Beibel di enrikesé papa, enrikesé mama. Maginá bo kon boso ta usa Palabra di Dios pa boso hasi boso koi shouronan. Pero ta kidou, mas e koi ta bin bèk, ruman. Ta un biaha, ta p'esei Anthony Ruiz a yega reunion arogante, dje sinku minüt yega 30, un ròl, ya, tambe ta konsehero di gobièrnu. Pasobra ta bin ta bin un ora ku tin reunion tin yen abogado kada un ami ta konsehero di minister Speed ami ta konsehero di minister Patrick. Pero Anthony Ruiz no. E ta bin e ta bisa ami ta konsehero di minister Raad. Asina ta identifiká su mes no. Awor Anthony Ruiz a traha pa Cruz Wever en Ruiz ku Hendrik ta den dje, Evelyn tambe tabata den dje, awor el a bira minister president, el a hala un rato pa laga e plaka rende pa ki rato e por bin hañ'é bèk. Awor ta kon nos tin ku interpretá e kos ei? Kon mester interpret'é? Nos ta tin dos dos ekstremo den gobernashon. Ami ta kòrda bo ta tin Mike Eman, e no ke tende nada di un fam Eman den gobièrnu. Por ta bo ta ni su famia no. By the way, ta tin hende, ta tin subrino ku ta tin trabou. Nan mester a bai. E mester, el a bisa no, bo tin ku bai. El a mester a kita for e trabou. Bo fam Eman, anke ku por tabata famia leu di dje, por tabata asta aangetrouwd ku Eman. Bo tin ku bai. I bo no por traha den gobièrnu. Esaki ta na I bo no robes. por hasi negoshi ku gobièrnu. Esei ta Mike Eman. I no tur ora nos ta di akuerdo kuné tampoko. Pasobra e kon tin nada di ber ku otro. Pero esei ta e ekstremo kaminda el a manehá. Pasobra e ta bisa bo, abo nunka por bin bisa mi, m'a duna un ruman trabou, m'a duna un sobrino trabou, m'a duna un kuñá trabou. Esei ta su maneho. Esei ta loke m'a siña tambe for dje, pasobra a pesar m'a bisa bo ayera ku ami den e no ta ni cross mi mente pa hasi algu asina. Pero Evelyn no. Evelyn a bin di un e otro ekstremo. Ta p'esei mi ta bisa bo tin bia bo ta wak e ekstremonan den politika, anto bo ta bisa manera, wow! Wak un ekstremo di Mike ku ta bisa no mi no ke niun famia nada serka den politika, den den gobernashon pasobra nan ta bai bisa mi ku ta friends and family. Mep a pèrdè tres elekshon pa via friends and family. Ami lo verwagt ku nan a siña nan lès. Konchale, bo ta bolbe hinka bo yu, bo kuñá, bo yerna, bo ken, bo primo. Bo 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 swa, mi ke men bo tata, hallo, pa awoki mira un problema ku tin den abogasia, ku abogadonan ta bishi dos tres pechi. Ruman boso ke sa kon e bufete ei di papa kuantu pechi e ta bishi den gobièrnu. Un rato e ta konsehá gobièrnu, un rato e ta abogado di tur e hòtèl nobo ku ta bin Aruba, e ta abogado di nan. E ta konsehá Dios i diabel. Un rato ta cu Eagle LNG, un rato awor mi ta Utilities, awor mi ta Land Aruba. Hermano, unda e decano di abo di e orden di abogadonan ta? Ki ora boso ta cay aden? Dicon ta nos tin cu bin e cor aki padilanti? Abogadonan, boso no ta mira ki ta pasando? Of boso an tur ta mane kijk door de hand? Con ki ta mane un corupcion completo. E ta un cartel den abogacia y boso tur ta kijk door de hand. Un ta kijk door de vingers mas, pasobra boso ta mira kico ta pasando den gobernacion. Boso ta mira kon abogadonan ta enrikesé nan mes i nan ta konflikto di interes. Ke abogadonan ki ta enrikesé nan mes, esei ta un negoshi. Ku gobièrnu ta konfia den den Cruz Wever en Ruiz so, e ta su prerogativo, ku e ta su famia, e ta hasi konflikto, e ta hasi e ta hasi onethisch, pero bo no por bisa ku e ta kontra lei. No, p'esei nan ta ko, i ta p'esei nan ta strika. Ta p'esei bo ta hasi. Pero bo ta haña poko loli awa na Ministerio Públiko na wak konaki. Ta p'esei Speed ta bisa boso ta ladron legal. Pasobra e ta onethisch. Bo tin e poder pa enrikesé e bufete. Pasobra bo stan zogenaamd pa kita bo nòmber. Si nos bai kuminsá un kaso kontra bo, bo ta bisa, no, ami tin nada di haber. Ni ku bo, ni ku bo mira ku mañan ku papa fayesé, nos ta spera ku ta aki hopi aña, ora papa fayesé, ku abo ta hered'é. Keme indirektamente abo ta zelfverrijk bo mes. Bo ta enrikesiendo bo mes. Pero aparentemente niun hende ta mir'é, abogado no ta mir'é. Ku papá entrega un kiki mishi un abogado awe ta koordinador di minister mañan e ta den un kaso den meun situashon kontra gobièrnu, kontra e stichting. No por tòg? Mi kere mester tin un hues ku ta bisa hallo hermano bo no ta mira ku bo tin konflikto di interes? Bo no ta mira Anthony Ruiz ta manda un hòmber di hopi pèchi i Bo tin ku komprendé, i Anthony Ruiz a bai konta otro koleganan abogado, e di esaki ta nos business model. Ora mep ta na mando, nos ta bula den, pasobra e ora esei nos ta gana plaka, pasobra ora avp bin, nos ta haña un trabou. Ta nos business model. Esei lo bai konta e otro amigonan abogado. Ke men, e ta biba den nan mente. E ta biba den mente di Cruz Wever en Ruiz ku asina nan ta strika plaka, plaka di gobièrnu. Pero boso tin bèrgwensa? Ora bo sali mañan bai un banco, bai un caminda, ora bo ta traha, cruz wever ariba, boso ta mira cu tur hende ta bira wak bos nan, bo di, uhmm, esaki ta esunnan cu ta, esaki ta esunnan cu ta strika. Pasobra como bo tin berguensa. Di mi, abo bo traha abogado y nan toch. Pero. Mira aki, boso ta keda rèk e kakiña te ora e kibra. Ta bai yega un dia un loko, ta p'esei poko tempu i boso a keda drei, drei, drei. Boso a haña hulandes ki Michael Williams ku, ken e hulandes ki? E. Jan de Ruiter. Jan de Ruiter kuminsá un kaso kontra bosnan. Bosnan a harié, bosnan a humié. Gosa. Ka laga un trahadó sali bin duna un resibo den un persconferencia. Ey, bo tin ku paga bo kuenta! Un slof washi washi. Mucha muhé tin una slof washi washi, ha? Bosnan a haña berespe. Hendrik Cruz y Anthony Ruiz a haña castigo di orden di abogado pa no ta integro. Awor ami como gobierno no por traha cu un guy cu no ta integro cu Raad van Appel cu orden di abogado cu un huez presente a condene no ta ami. Huez a bis'é bo no ta integro mi ta nabo un beresping. Pero gobierno ta sigui traha cu nan toch. Claro. Pero bo ta comprende ora cu tin algo no ta cuadra riba e pais aki. Nos ta bibando riba un isla di un republica di banana. Pero si nos keda keto y si nos keda man cruza laga e koki sigui, nos ta bira parti di e macaconan riba e isla aki di republica di banana. Kiba tin e momento cu e koki tin cu stop. Tin e momento cu tin cu stop di enriquece hende cu no merece. Si nan ta haci un bon trabou, tur otro co. Pero nan ta sirbi tampoco. Pero nos lo keda pendiente den e dianan aki pasobra tin par di cos na caminda. Amigonan di Cruz Wever en Ruiz, nan tin boso lollipop pa bosnan. Sigui! Bos ta, boso lollipop ta om de hoek. Asina mes. Pero Shona ta bai tin wega di futbol no? Ta bai tin wega di futbol ambo. E ta un Copa Amado Rosina y Niles Oduber. Si, dia kuater di mart riba veld di Britania. E ambiente ta bai ta. E ta kuminsá for di tres or pa sinku or ku dos wega di mucha, sinku or pa shet or, dos wega di sinkuenta plus, ya, beterano, y shet or pa ocho or nei, ya, un wega entre Aruba ku Kòrsou. Ambiente total ta bai tin. Ta bai tin DJ Gordon, DJ Bozzy, MC Ozzy, Gio. Ke menshonan ta un ambiente total ta bai tin dia kuater di mart riba veld di Britania, ya. Ta bai tin weganan tambe di damas, ya. Britania kontra RCA, damas. Ke men ta wega mucha, wega veterano, Aruba, Kòrsou i tambe wega damas, Britania kontra RCA. Ke men ta un kos kompleto bai tin e djasabra awo aya na. Aya na e veld di Britania. E tambe kordando bo, bo sa, atencion nos amigunan di DOA. Atencion nos amigunan di DOA. DOA, e carnaval a pasa, pero bosnan a lubida baricada atras. E carnaval tabata dia diesnuebe. Ta kòrda, e diesnuebe di febrüari, boso lubidá un barikada atras aki, e teken tur bai den Vondelland. Ke mende boso pasa busk'é, pasa buska boso kos na Vondelland, boso barikada, etsetera, etsetera. Tambe e karnaval a pasa, pero trailer teken tur bai. Shona, si bo ke bo trailer, Laga sa pasobra nan ta takle hib'é. Ba temporada di karnaval a pasa, bai koe bo trailer. Mes mes un hansje de voorste bo ta ta pa koe e kavel, wèl mes mes un bon bo mester ta tambe pa bai kita e trailernan aki for riba e ruta di karnaval na Vondelland banda di vèlt di cricket. I e barikada nos amigonan di DOW mi ta kere boso lubid'é, bai busk'é tambe pasobra Mi ta sigur ku si otro hay'é, nan sí tin uso p'e. Nan ta bai kuné. Ke men, ya bo sa. Esei ta loke nos tin pa bos na. Pero mi sa, nos a pasa ku di dòber sabe, pasobra e di ku Evelyn ta gaña. Evelyn ta di burachi gañamentu. Nos tur a ripará esei sí. Bo ta kere ku e dòbers? Sí, sí, sí. E laga nos wak. E ganadónan djawe. Pone ganadónan promé. Pone ganadónan promé. Djai nos ta pone dòbers ta reakshoná ariba e gañamentu di Evelyn. Pero esaki ta e ganadónan djawe. Zoom nan pa mi. Ya. Victoria Gibbs. Victoria Gibbs. Ya. A gana premio awe ku like and share di bintikuater ora i tambe enfoke. Ya. I tambe. Emily Ridderstap Tromp Emily Ridderstap Tromp Boso dos, Victoria Gibbs y Emily Ridderstap Tromp, bin busca boso premio, paso tin kachi bingo Aruba, tin ticketnan di loto, caha di chel, ya, pakete di chel pa boso saborea, tin tambe cups di binticuatro ora, shirt di binticuatro ora, t-shirt, t-shirt di loto, Tin tambe e cadeaubon di Patio dje-sinku. Tur esei nos tin pa bo awe ke men yega trankil, paso bo wegi loto tambe ta den, bo mini mega plus pa mañan, bo loto sinku pa djasabra i un kandidat di kos mas mousepad di trempan tambe ke men bin kinan Zoutmanstraat 33 patras di Sociale Zaken ban di Lagun banda di The Grill House einan nos a situa bin mesora bin buska bo premio pa bo bai kas ku bo premio di ku nos tin awe di like and share i nos ta gradisi Tur nos sponsornan ku ta pone esaki disponibel pa nos rifa entre nos hendenan, ya. Esei te, laga nos skucha un ratu. Dowers, kiko, meneer Dowers. Ta kiko a pasa ku Bo ta rabia, bo ta, minister president? bo tin ku stop di gaña riba Evelyn, si, Evelyn, ta hende ku ta gaña. Pobre señora. Nos tende. Señores, boso ta kere ku Evelyn Wever-Croes tin kurason di bèrdat? E señor aki ta bisa ku ta duele den su kurason ku e schoolgeld no por wòrdu pagá i nos ta papia di e schoolgeld bieu, no e schoolgeld ku a wòrdu oumentá bou di su gobièrnu i no e schoolgeld ku awor aki ta wòrdu oumentá sierto kamindanan shen florin, shen sinkuenta i shen bintisinko florin. Evelyn Wever-Croes ku boso a kaba di skucha papianan, e persona sin kurason ku awe ta bai hasi nèt kontrario loke el a primintí. E señor aki a primintí e pueblo ku e ta bai no solamente baha schoolgeld, eliminá schoolgeld. Pasobra segun e, e pueblo no mester paga schoolgeld. E señora aki a bisa ku tende ki aircogeld e mucha no por pag'ele, mucha no por paga paña. E tempu ku e señora aki ta den oposishon, e tabata hasi polítika barata, polítika di mep. Mep su style boso no ta kòrda ta kampañá ta un kos, goberná ta otro. Awe nos ta den e realidat i e realidat ta ku señor Evelyn Wever Croes ta bai bati e pueblo aki ku medida atrobe. E bia aki e muchanan inosente di e pais aki, nos ta bai konosé oumento, mi ta kere di mas grandi pa loke ta schoolgeld den historia di e pais aki. I bo sa kiko ta tristu? Evelyn Wever Croes ta e gobernante ku despues ku un miembro di su famia a komete korupshon bou di nos gobièrnu, ku el a wòrdu kitá for e trabou i a wòrdu sentensiá pa paga sierto kantidat di plaka bèk, Evelyn Wever Croes su primo a haña un trabou den un departamento. Un stichting ku ta kai boy Evelyn Wever Croes y e ta kobrando 10,000 florin pa luna. Ke ta bai Evelyn Wever Croes no por splika, mi ta tende Marco Berlis y e otro meneer di su partido Ricky tur siman nan ta puntra ku avp. Mi ta puntra nan dos bo sai puntra over di funds di otro hende bai puntra Evelyn dikon bo primo ta kobra 10,000 florin pa luna anto dikon esei si por anto e pueblo lo mester bai paga un schoolgeld Astronómiko, oumento astronómiko, pasobra ku skoa ya no por karga gastu na mas. Ba primintí skoa, ba hasi promesa na skoa i den tempu di avp bo ta bisa ta 2.5 miyon florin so e ta kosta. Avp mester stòp biahamento, avp mester perkurá pa e plaka i bai pa skoa. Ma kai mira un delegashon grandísimo di hendenan, mi tin ku yama nan sinbèrgwensa, pasobra esun nan ka oumentá preis di awa i koriente riba nos, ma mira nan tur ta biaha. Ma mira e minister ta biaha poko dia ta na Latinoamerica, despues e tabata segun mi na Europa, el a bin bek un siman despues a te trobe na Europa pasobra e ta bai trece hydrogen pa nos. Brother, trece solucion pa e problema ku nos ku bo a crea pa nos. A boso nan a aumenta nos prijs di awa, nos prijs di coriente, esei tambe ta conta pa e mama di e muchanan ku mas aki rato mester bai paga mas schoolgeld. Awe i mi ta sinta mira kon e mapistanan, e esnan ku ta wòrdu paga dor di Evelyn Wever Croes pa manipula, laba celebro di pueblo, Awe no ta bin bisa bo tende, pero crèche ta mas caro cu schoolgeld. Man ta serio, señor. Boso a priminti cu boso ta elimina schoolgeld, elimina aircogeld. Boso ta pone 2.5 miyon florin pa e e e muchanan akinan, boso ta bay stop e biahamento, boso stop abogado. Ki boso haci? Aumenta gasto pa friends and family, aumenta e cantidad di biahamento, aumenta placa pa abogado y e muchanan un bes mas ta bay paga. Mi tin cu bisa eigenlijk Ku mi ta gradisí skoa ku a lo ménos nan a avisá na tempu, pasobra normalmente bo ta haña e palo aki promé ku skol habri, awor aki por ta hendenan mester bai wak ta kon nan ta bai hasi, ya, por ta kome un tiki ménos pa nan por bira esnan por warda un tiki plaka pa garantisa ku e futuro generashon den e pais aki por drenta skol. E kos aki ta un inhustisia i un abuso masha grandi mes i Evelyn Cruz no pensa, ami bisa djalbun, no kere ku bo ta keda sinta trankil. Pasobra ta bai bira un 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 bisa un periodo dificil den nos dilanti kinan, cos tin bai bira cayente pa bo, pasobra no por ta posibel cu bo a permiti e pueblo aki 2.5 miyon extra, ya, bo a permiti nan 2.5 miyon y mi luego lo bin ariba kico nan a haci cu enseñansa, pasobra ora nos a laga enseñansa nos a laga nan cu budget mucho mas grandi cu nan tin awe, bo a permiti pueblo 2.5 miyon extra pa percura pa niun hende paga pa schoolgeld. I aki rat nos ta tende kiko bos na hasi ku bo. Laga nos hopi kla, señor Evelyn Wever Croes. Nos ta demanda i nos ta eksigí pa bo pone e plaka. ku bo a bisa ku ta bin p'e eskolnan aki pone disponibel pa nan pasobra ba hòrt'é fe nan. Boso gobièrnu a hòrta plaka fe di kriatura inosentenan di e pais aki i boso ta bai ta perhudikando nan den e momentonan aki. I si boso no ta kumpli ku esei e ora ei ta nos huntu ku pueblo lo mester bin i demandá pa boso kumpli pasobra ta imposibel ku bo por fiesta ku tur bo famianan ku nan tur por djòdja di e forma ku ta djòdja i no wega shonnan. No salario di onderstand nivel ni di minimumloon, salario di 10,000 florin pa hende ka perhudiká e pueblo aki, hende ka kometé korupshon, hende ka wòrdu kitá for e trabou pa korupshon, pasobra bo ta primo di Evenepo Cruz i pasobra bo ta mep, nan a duna bo un salario di 10,000 florin. E inhustisia aki mester wòrdu korigí i nos no ta bai keda apseptá pa bo sigui trafa riba e pueblo aki. Kòrda, no solamente e awa, e koriente, e kuminda, e remedi, tur kos a subi i awor aki bo ta dal e mayornan ku e puñal pa kaba ku nan ku e schoolgeld aki i mi no ke tende ku crash ta mas karu no ta interesa mi, loke ku aba primintí ta 2.5 miyon pa e skolnan, eliminashon di schoolgeld, eliminashon di aircogeld i awor aki ta momento pa bo kumpli ku esaki. Pero trankilo, boso no spanta, boso no ansha, pasobra Ursel Arends ta na Panama pa atendé un reunion riba Osean Atlántiko, riba oseannan. Comprende? Aruba tin un Caribische Zee, Pero e minister di Aruba ta na Panama pa bo tin un bista no, na Panama pa un reunion riba ocean. Saka bo un conclusion ruman. Bo tin placa pa scoa, un tin placa pa scol, un tin placa pa paga schoolgeld pa e muchanan, pero nos ta bay atende un reunion pa ocean na Panama. Of nos ta fout, of nos ta robes. Ta ni biaha ruman. Of nos ta critica di mas, of bosnan no tin consenshi mas. Bosnan a perde coneccion cu realidad. Bosnan a perde coneccion cu pueblo. Bosnan ta gewoon bibando den un la la land. Mi ta wak Evelyn Wever Croes ta campaña, ta campaña den otro ministerio. Wak bai bishita preso na Kia, mi ta wak Rocochon. Pero ta ayera Rocochon No, yega. Rocochon awe yega na, na Ayera. yega, oh, eh, Rocochon djasabra a bai Medellin, el a yega bek Ayera. ayera fi Medellin. El a bai Medellin. A Anto, bisa si tin reunion di awe- husticia na Medellin. Awe, el a bai, el a bai cu, cu Policía Nacional de Colombia. Mi no sa, el a bai reuni na Medallo. Na Medallo, na, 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 como e, eh, Comuna 13. Comuna 13, of na La Chula, of na... Um, Na El Peñol, na Guatapé. Guatapé, pero Rocochon ta na Aruba tur e dia aki. Di djasabra el a subi avion bai Medayo. Komprendé? E virus, e virus di cosa peg'é, e virus di di Chris Romero tempo ya. Sí, Chris Romero ta kampion mundial, ora ku Chong ta siguié, el a bai Medellin, el a yega ayer anochi. Awo, mi ta mir'é, ke me e Awe, awe, awe el a yega, awe, awe, awe Ròkò ku Trudy a bai guarda nos kosta. Anto Trudy su coordinador. Trahadónan ta preokupá pasobra nan ke men si Trudy si ta pusha nan ta pusha pa Trudy bai bèk. Esaki ta un atvertensia pa bo kompadre. Skucha mi Ròkò. Wan tres porta bo ta ei. Kompadre laga mi bisa bo un kos. Si abo ta bai purba pusha Trudy bèk na guarda nos kosta konta ku bo ta bai tin hopi problema ku e trahadónan. Hopi problema ku e trahadónan. Mi ta atvertí bo djawo kaba, pasobra awe bo a bai kuné, bo a bai ku Trudy na guarda nos kosta bai reunion ku misa kiko. Ke men, mi ta djis bisa bo djawo kaba. Een gewaarschuwd man telt voor twee. Ke men, bo ta bo ta atvertí. Nan ta bisa ku nan ke uni guarda nos kosta ku imigrashon. E ta un wens. Yasa. E tabata un wens di Andin Baker, di Dowers, Andin Baker. Awor ta rokochon. Niun kumpli kuné. Awor bo ta bin ku Trudy nan, mi sa ki intenshon bo tin kuné pa Pero push'é ku bek. Trudy bo por ta sigur sigur e kos ta bai fout. Bo por skibié djawo kaba. Bo por skibié. Pasobra el a purb'é ku tur gobièrnu i den tur gobièrnu el a faya. El a faya. Ke men. Pero mientras tanto Aruba, skucha aki. Djadumingo dia sinku di mart ta bai tin wega di futbòl na Aruba Juniors, ya. Ta ta selebrá 91 aña di Aruba Juniors. Epa, bisiña! Nos prepará un kuminda nos bai kome pa djei nos bai wak wega. Ya? Famia Pieters. Nos bai dal un kuminda serka nos amigunan enanan pa trai kas bou dak. Anto. Stobá. Stobá. Pa James bay wak wega na Aruba Juniors. 91 aña nan ta bay nan ta celebra ta bin wega di futbol djadomingo dia sinku di mart cuminsando for di nuebe di mei Bambino contra Boomerang diesunor y diesinco Glovers contra Yanis despues unor Astros contra Tigers djes cuarto pa tres tin Surprise contra Aruba Juniors anto dia diesdos trobe ta bin dia sinku djadomingo awo y 12 tambe djadumingu siman despues ta bin tin mas wega. Esaki ta un torneo Himno di Bandera binti 23. Rumannan bo sa pone binti 22 si, bo tin ku kambia aña, aña bòl ta kaba. Binti 23 ke men e ta ah ta wega di sòftbòl ta? Oh ta bai tin wega di sòftbòl anto. Sòftbòl ta? Ok. Wèl ban wak anto. Ok. Ke men ok nan bisa mi suelta wega softball ku kita. Ok, ke men ok ta bon ta bon. Ya, ba bisa ok tres bia. Ban sigui No, paso mas nan nan ta corrigi mi no. Si, ba di hamber. Nan ta corrigi di hamber. I ta hende malu bida. Soy bo di ku dal Soy bo di dal. Ok, ta wega nan ta bai tin, ke men ta wega softball. Tur nos amigo nan ku ta ta beisbolista tempo ya, a mi mesora bisa mi, awor bo nan a bira grandi no. Awor ke nan ponga beisbol mas. No. Nan tin un softball. Ke men e ora esei te. Ke men shonan Ya bo sa. Pascal, esei te, no? Awe tambe nos ke bisa, awe merdia, mainta, lat, ta tin un aksidente na Nort, segun mi. Nos pas'é. Entre un. Auto i un forklifter. Si. Esaki ta un mensahe si, nos tin un problema di nos transporte públiko, no? Nos mester bai regla e koki, rumannan. Forklift no mag ta riba kaya. Na e 2000, ora nan a kambia lei, nan a sinta ku tur partner, e tempu e a akordá ku forklift tin ku bai. Riba un low boy of riba algo, riba un takelwagen. Pero mi sa si riba kaminda. Si como gai gai ta medio bebí. El a baha. E bebí no ta kita ke forklift no ta forma parti di tráfiko. I un eksperto ta bisa mi ku, Patrick, nos ta keda hunga, bo ta wak tin nan a krea un koko yama, mi ta kòrda el a bisa mi Segway mi ke sa. Unda bo sa security guard ta para meimei tin dos taira den banda. Dos taira so tin. E ta kore. E koni ta permití den un shopping mall. Pero ta mira ku e koni ta krusa kaya. Una bes bo subi karetera públiko bo mester un permiso pa hasié. No ta sosodiendo. Nos ta biniendo ku yen di e e-bikes, ku e-steps, ku yen e-e-e, ku tur kos ta kore riba kaya. Un kaminda ta pone no mag kore riba riba e voetpad, ke men hende ta bai kore riba kaya. E koni no tin permiso pa ta riba kaya. Ora di aksidente, manera ku a pasa awe, bos ta baña bos ku dos problema, e lei di tráfiko i e lei sivil. Pasobra esun no mag ta parti di tráfiko. I gobièrnu, den e kaso aki e minister di tráfiko, pero minister di hustisia tambe, mester bin adaptá e leinan. Kaminda bo ta bisa ku un forklift no mag ta riba kaya. Nan nan a manda mi un kop, por ehèmpel, Speed, bon pa nos. Esaki ta sitio forklift, no? Sí. Pone portret nan pa nos wak. E ta na na Washington e ta, banda di e tereno ku e e watersport di chines ta. Einan e auto ki a gewoon e persona tabata bebí, el a dal su kurpa, kòrta su kara basta mahos, ku na sanger, pero e tabata bebí sí, i el a baha kaminda, òf baha kaminda no, hala man robes dal den e e e forklift. Na Kòrsou nan yama nan lòli. Anto el a dal den loli. Asina ta yama na Kòrsou? Aha, loli. Hesus. Si, check, bo tin, bo tin, bo tin, bo tin, bo tin konosí na Kòrsou? Ta kinan ke bende? Ami no sa, den loli. Loli, ok. Aha. Anto e, e, den e forklifter, anto el a dal den dje, el a keda heridá, ambulans a bai kuné hospital. Esei te. Awor, bo ta mira kinan speed, un, un otro portret. Bo tin manera kinan e términos términos ta yama nan Pink Panther segun mi. Aha, tambe ta riba kaminda. Nan no mag ta riba kaminda. Pero mira un koki spit. Awor nan e number plat. Ah, e ora pa subi. Awor nan ta puntra mi kon DTI a keur e auto ei pa e ta apto pa partisipa den trafiko. Kon el a haña un number plat di dimp? Polis a duna akuerdo, DTI a keur e. Bo sa ku tin un diskushon ariba e asuntu di No, p'esei. No, tin un diskushon. Pasobra awor ki tin kompanianan ku tin e e Como yama e? E green bike nan cu ta sali tur, nan no ta paga number, paso segun nan den ley, y tin un abogado ta conseha nan tambe, cu nan no mester paga number. Pero nan ta participa riba caminda publico. Si, nan ta core, nan no, pero nan no tin motor. Nan ta para trafico, nan ta core trae otro, ban di otro, E ley ta asina anticua cu aparentemente polisnan ta interprete na nan manera y nan ta bisa cu no, no ta asina, paso. Segun mi bo tin un kamilei of ku mi no sa. Kada ken, segun nan ta un motor di gasolin ku zeta, ku ta start un esei ta e motor. Pero esakinan tin motor tambe di koriente. Un motor ta push'é, un ta pika piedra ku pia ta push'é. Anto aparentemente nos leinan ta asina antikuá ku te awe tur e Ta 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 difere ta ta diskutí henter e lei di mariskeria ku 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 ken ta marisko, ken ta mariska, ken ta ken. Pero e konan aki bosonan no ta diskutí den parlamento pa bin atendé i kambia lei pa pone e vehíkulonan aki si bèrdat nan mag ta riba kaminda pa nan paga impuesto na departamento di impuesto. Pasobra bo ke anda subi kaya etcetera. Pero anyhow pa bo I esaki ta tin dos kos Piet. E ta pa nan aportá. Pasobra esun ku ta trese tur e bròmernan ku e-steps, ku e-bike, ku e e e kiko, tur ta gana plaka. Turista ta hür nan dies dòler, binti dòler, trinta dòler, shen dòler, mi sa kuantu. Amo bai dia ku nan inougurá esunnan ku nan ta hür, no? Pero nan a bisa ku nan ta bai kore solamente ariba e e e pade, e fut, e Pero e no ta sosodé. Nan ta subi kaminda. Oke, awor unu, nan tin ku paga wegenbelasting i dos, mester tin seguro. Loke pasa dilanti rio, un di nan ta bin web afo, vrum! Un hende bai cruza caya, bam! Na dale. Web afo pasa ken? Na dale, dal, dal den auto. Ken, awor mi sa puntra ken ta paga? Niun hende un ke paga. Ah, pero ta, ta, ta. Ata e gai ta para einan, no, ta turista. Ta street language bo ta papia aki, ruman. No, pero modo di manera hende comprende, ta duro, duro ta bin. Duro ta bin, correcto. Duro, duro ta bin. Bin dal, dal den un hende, bente abou, dal den un auto. Te awe nan drecha e auto paso e step no tin seguro. Pero e ta participa den nos trafico. Anto esey loke a pasa awe un experto di trafico ta bisa gobierno tin bintitres aña ta drumi den luz berde pa no pasa e ley pa no adapta. Mira aki e leynan ki bo tur cambia nan tur aña. Hulanda a adapte caba bo tin cu djis copy paste. Pero nos ta keda hunga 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 te dia un ko bay robes ke koki sali hendenan hopi sey. Paso. Lei sivil ta persiguí bo. Por tanto den lei tráfiko no ta eksistí. Pero e persona, e benadeelde partij ta bai sivil rechter kontra bo, bisa, ey, bo a dal di mi outo, bo a kibr'é. Abo no tin mag ta den tráfiko pa e lei di tráfiko. Pero pa lei sivil sí, abo a ama okurí un gasto, abo tin ku paga mi. Anto ta bon pa e ministro enkargá ku tráfiko, transporte, ministro di hustisia tambe, pone atenshon, manera bo keda kla na Medellin, Ora bo keda kla na La Chula, ora bo yega Aruba bek in manera ayer anochi, pone bo kabes na tino, anto regla e asuntonan aki. Pasobra nan ta problemanan ku ta biba tur dia den komunidat i e kuent di politika di avestruz hinga bo kabes den buraku, Nan ta bai solushoné? Nan ta bai solushoné ruman. Problema so bo ta bai haña. Awo si, ruman. Awo si. Shownan, te mañan ku Dios su poder. Mañan djabièrnè. To bi fin di siman. Ya kaba nos ta den porta di fin di siman. Nos ta na drèmpel di fin di siman. Asina mes. Bai poko poko. Bai poko poko. Mañan nos ta ei na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan.